الله أكبر، الله أكبر. РорчӀами, дир яцал, диналъул агьлу! Ассаламу гӀалайкум, сахлъи нужее! Жакъасеб къоялъулъ рохел батаял, баракаталъул нур нужеда лъеял, лъикӀал тӀабигӀатал тӀигьан рачӀаял, тӀолабго сверухълъи чӀаго гьабеял, какалъе, кӀалалъе ва тӀагӀаталъе гӀадамаз мисаллъун рачине ккаял. Рогьинилде цебе гьабураб дугӀа Аллагьас къабуллъун мурад тӀубаял, тӀаде рахъун бараб тагьажудалъул живго Халикъасул разилъи щваял, какил азкаразул кири цӀикӀкӀаял, цӀедаса хвасарлъи гьездалъун щваял, щибаб гӀужда балеб какалда хадур кидаго азкарал кӀочон тогеял. РабитӀаги гьабун къачӀараб рекӀел къиямасеб къоялъ нур тӀибитӀаял. ТӀадкъарал вирдазул камиллъи букӀун, ракӀалъ Аллагь аби даимаб ккаял. Нилъеца рагьулеб буго магӀарулалъул гъаситу абураб руччабазул форум. Гьеб гъаситу буго нилъ хинлъараб, нилъее тарбия кьураб, нилъеда дин малъараб. Гьениб хинлъи цӀунарай, магӀарулай, муъминатай нилъеда киданиги кӀочене бегьуларо. РорчӀами, магӀарулал, гӀумру халатал кьеял, хирияв БетӀергьанас нигӀматал гьарза кьеял, Расуласул шафагӀат щолезул бутӀа кьеял, устарзабазул баркат ками гьечӀого кьеял, какал мухӀкан ралезул къокъадулъ бакӀал кьеял, кӀалал камиллъаралгун рахъунеб талихӀ кьеял, къватӀул хабар рихараб гьалмагълъи нужер кьеял, хӀажат гьечӀеб бицунеб мацӀалъе гӀадлу кьеял, дуниялалдехун бугеб рокьи диналъулъ ккаял, дин тӀубитӀизабизе сабабалъе ратаял. Гьаб форум рагьулеб буго, хириял диналъул яцал, Шамилский районда биччанте гьанисан щвараб рокьи ва цолъи щулалъизе, гьединго нилъер къо бихьун дин цӀунарал умумул ракӀалда щвезарулъухъ нилъеда Аллагьги разилъулевлъун вукӀине. Жакъасеб мажлисалде Аллагьас рахӀмат биччан, гӀахьаллъаравщиназул рекӀелъ иман цӀикӀкӀайги. Нилъер данделъиялда аварагги гӀахьаллъун, гӀажаибаб, пайдаяб ва берцинаб букӀайги. Устарзабазул баркат киназдего чвахайги, гьезул рухӀанияца свераби тӀад рахъайги, тӀолго данделъаразул рекӀел мурад тӀубайги, тӀаде балеб цӀад гӀадин файизалъулъ тӀерхьайги. Нилъее лъиениги балъгояблъун гьечӀо, диналъул яцал. Нужер Шамил районги бугоха гӀасрабазго динги цӀунараб, жанир устарзабиги рахъараб, динияб цебехъанлъун бугеб район. Амма сон йикӀарай Шамил районалъул, КъахӀиб район букӀа, Советский район букӀа, сон йикӀарай нужер районалъул чӀужугӀаданги жакъа йиги, магӀарулайги цойгищ? ГьечӀолъи нилъее лъиениги балъгояб гьечӀо. Кинай йикӀарай сон магӀарулай, жакъа кинай йиги ва кинай йикӀине кколей, гьеб жоялъул хӀакъалъулъ нилъее, иншааллагь, бицина муфтияталъул дагӀваталъул отделалъул хӀалтӀухъан НурмухӀаммадова ГӀайшатица. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, хириял диналъул яцал. Баракатги рахӀматги тӀаса унареб сахлъи-саламалъаги рещтӀаги нужедаги, нижедаги, тӀолго бусурбабаздаги. Я Аллагь, жакъасеб мажлисги батаги, жакъа къоялъ щвезегӀан нилъер рукӀарал киналго мунагьалги чурулел, жакъа къоялъа хадуб Аллагь разилъулеб гӀамал гьабизе Аллагьас жиндицаго нилъее квербакъиги гьабулеб. Хириял диналъул яцал, мажлис абураб жо. Гьеб жо бугоха, салат-салам лъеяв аварагас абураб, цо лъикӀаб мажлисалъ чурулила аза-азар квешал мажлисазул мунагьал абун. Нужеца абизе бегьулаха нижер мажлисалго рукӀунарилан. Мажлисазе шартӀлъун кколаро гьадин гӀадамал ракӀари. КӀиго чияс бицани, лъабабилелъул хӀакъалъулъ жийго я гьечӀей, лъабабилеб дой рикӀкӀада йигелъул аскӀо гьечӀелъул хӀакъалъулъ цо жо, гъолъул бугеб. ГьечӀелъул хабар гьечӀо, гъолъул бугеб. Рекъай, гӀинкъай, ретӀел-ретӀезе лъаларей, хъачӀай, цинги мацӀ барай, бокьараб букӀаха. Гъоле щун хадуб гъоб рагӀи, гъола захӀмалъулеб. Гьеб жо ккола гъибат. Гьеб жоги ккола квешаб мажлис. Гьединал квешал мажлисал руччабазул хасго гӀемер лъугьуна. Аллагьас гьел киналго жакъа къвале щван рукӀарал мажлис, гьединал квешал мажлисазул мунагьал жакъа чураги, Аллагьас нилъ рацӀцӀадараги. Гьединго, хириял диналъул яцал, дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ нужеда баркизе гьаб тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Аллагьас нилъее гьаб Рамазан моцӀалъ жаниб тавфикъ кьеги, Аллагьги разияб куцалда, аварагасул суннатги цӀунун, устарзабазул нухги ккун, гьезул баракат щолеб куцалъ гьаб моцӀ тӀобитӀизе. Гьаб моцӀалъ нилъер квешаб гӀамал лъикӀлъизабиялда, гьабулареб тӀагӀат гьабиялда, гьабулебги камилго гьабиялда нилъ тӀад чӀанани, моцӀалъ чорхолъ ругьунлъараб жо рес гьечӀо, гьеб гӀадатлъун лъугьуна нилъер черхалъул, гьеб хадуб тезе кӀоларо. Аллагьас гьединаллъун гьареги нилъ киналго. Амма, хириял диналъул яцал, гьаб моцӀалъги хисичӀони, кида хисизеха нилъеда ракӀалда букӀине? Гьаб букӀанха цебе рагӀи. Гьанже рачӀинин основной темаялде. МагӀарулай. Сон йикӀарай магӀарулай. Жиндида чияр чияс аян квер хъвани, яги жиндир кӀазил гӀенщ цӀани, кьуруса гъоркье кӀанцӀизе хӀадурай, жиндир инсуе, вацазе ругьунич букӀинебила хӀинкъун. Жакъайги магӀарулай. Жиндихъе чияр васас телефоналъ ахӀичӀони, яги гьев барщани, яги свиданияле ахӀичӀони, яги гьес жиндиде внимание гьабичӀони, гьеб жо хӀехьечӀого кьуруса гъоркье кӀанцӀизе хӀадурай. ГӀемер соналищ гьезда гьоркьор арал? ИнчӀо, нилъер кӀодоби гъодинал рукӀана. Нилъ гьедигӀан хисун руго. Нужеда ккоге, нужер Шамильский районалда бугилан абун хасабун бицунеб жо. Гьаб буго Дагъистаналъул киналго, почти киналго районазда тӀобитӀараб форум. Нужер гьаниб тӀобитӀияле хьулги букӀинчӀого, нижер кинаб форумалъ лъугӀана кӀал кквелале. Гьанже исключениеги гьабун, нужер районе имамасул адабги гьабун, гьос гьабейила абидал, гьоркьобго букӀинчӀеб бакӀалде программаялеги бачун гьаб гьабуна. Кин бугониги, гьаниб буго цохӀо Шамильский район, гьечӀищха, къватӀиса чагӀи гьечӀо. Нужеца рикӀкӀинаха дун къватӀисайилан, дида цадахъ ругел гьал кӀиялгоги муфтияталда хӀалтӀулел ясал, ниж къватӀиса гьечӀоха. Ниж руго Дагъистаналъул киналго районаздаса, киналго росабалъа, киналго руччабазул улбулги яцалги руго ниж, нижее лъикӀлъи буго къваригӀараб жо. Нижер начальникги, ай Дагъистаналъул имам АхӀмад Афандиги, къуддиса сирругьу, гьевги вуго Дагъистаналда бищун херасдаса бахъараб, бищун гьитӀина жакъа гьабураб лъимералде щвезегӀанги, гӀадамазеги, Дагъистаналъеги лъикӀлъиги бокьарав, гьеле гьела тӀадги хӀалтӀулев вуго чи. БичӀчӀарада бичӀчӀа, бичӀчӀичӀел бичӀчӀичӀого рукӀа. Гьединги бугеб мехалъ, щиб жо нижее захӀмалъун букӀунеб? Дие, масала, ниж гьанире цере рачӀана лъабго нухалъ мажлис гьабизе, гьаб буго ункъабилеб нух. Цо нухалъ рачӀиндал вообще-го цо гӀемер чагӀицин рачӀинчӀо. Гьанже дица хӀисаб гьабунаха, нуж нижедаса лъалел ругелъулха. Ниж просто гъодин муфтияталда хӀалтӀулелилаги рукӀун рачӀиналъе гӀоло, нужеда жо бицине кколел чагӀи ниж гуроха. Гурониги, дин ислам буго, аварагас 40 сон бараб мехалъ гьесухъе Жабраил малаикас Къуръанги рещтӀун бачӀараб дин ислам буго нилъер. Гьелдаса хадув аварагги рещтӀинчӀо, тӀокӀаб аварагги витӀичӀо, витӀизеги гьечӀо, тӀокӀаб тӀехьги рещтӀинчӀо. Ахирисеб тӀехьги Къуръан буго, цересел тӀахьазулги магӀна жинде жанибе бачараб, жиб хисизеги гьечӀеб цо хӀарфцин. Гьединлъидал дин исламалъул бицине цӀияб жо букӀунаро. Цого жо нилъее къваригӀун буго бицине къойилго. Щибаб къойил къода жаниб 10-ги бицине къваригӀун буго, гьедин бицинчӀони гьеб рекӀелъги къарарлъуларо, гьагъаб агъу щулалъуларо. Гьединлъидал нужеда лъалареб батӀаяб цӀияб жо нижер щибго букӀунаро, нужедасан батӀаяб цӀияб нижеда лъазе бегьула. ГьедигӀанги нуж нижедаса тӀокӀалги, лъай цӀикӀкӀаралги, тӀадегӀаналги руго. Амма захӀмалъулеб жо щиб бугеб? ЗахӀмалъунил абизе нужеда гъоб гӀурус мацӀалъул цо кӀудияб унти гӀадинаб гъодинабила ккогеха. Просто исламалихун, диналихун бугеб ревность гьагъалъ захӀмалъула, Шамильский район щиб бахъун чӀоларедин исламалъе абураб суал. Гьал жакъа дир кино жакъа къвале щван букӀараб рекӀелъ букӀанщинаб жо ана, гьаб молодёжь гьаниб бихьидал. Гьедани мекъи ккеларо. РухӀа нижер рокьулел тӀарикъаталъги лъадарарал, жедер гьагъа бихьун ракӀ хӀалтӀулел гӀадинал, кӀудиял муридзаби гурун, жеги нижеда Шамильский районалъул цо гӀолохъанияс йихьинчӀо. Мажлисалде рачӀо. Жакъа гьаб жо кӀудияб бергьенлъи буго. Валлагь бугоха, гьанир гӀолохъанал руго гӀемерисел. Гьезие лъида бицине къваригӀун бугел? КӀудиязе щиб къваригӀун бугел, дол додин ругьунал руго. Дол киданиги хисуларо, дол хилиплъуларо. Ва гӀолохъаназда жанибе нилъеца ислам тӀун гьечӀонани, гъобе тӀезе жо гӀемер буго нилъер тушбабазул. Гъоб нужеде жанибе тӀечӀого букӀине нижее къваригӀуна гӀолохъаналгун дандчӀвазе. Дуниго масала кӀиго гӀумру бихьарай чӀужу. Дида лъала цебе хӀукумат биххилалде букӀараб, всё равно букӀана гьагъа мехалъ рукӀарал гӀадамазулъ жаниб хутӀараб, щулияб иманги, гъоз гъоб политика, гъоб идеология жаниб лъола бугонаниги, гъолъие дагьаб гурун бакӀ букӀинчӀо. Гьанже гӀолеб гӀелалъул гӀемерисеб жаниса гьудурлъи буго. ЧӀобого буго, гъозда жаниб лъун гьечӀо, лъун гьечӀолъиялъ тушбабазул жанибе жо тӀезе бакӀ гӀемераб буго гъоба, ёмкость буго нилъер гъоба жаниб. Нилъер гӀолеб гӀелалъул, гьеле гьеб буго нижер унтараб жо, унтараб суал, гӀолохъана гӀелала жаниб дин ислам лъезе ккей. Гьеб мехалъ гъозде чияраб нилъее данде кколареб идеология лъезе бакӀ букӀунаро. Сон йикӀарай магӀарулай, жий кие унги, щиб багьана батунги, хъулухъала йикӀа, бокьараб бакӀала йикӀа, жиндица как толарей. Гьелъие гӀумруяласа ятӀалъиги как тейги цо жо букӀана, жакъа йигей магӀарулай. Щибниги жиндие какил ургъел гьечӀей. Баларилан дица абиларо, бачӀого телищха рокъоре щведал оптом ранги. Просто интерес гьабула дица. Дуца как барабищ, как ахӀилалиги цо бале ина рукӀуна, рекерун. Дида лъалезда абиларищ, дуца как барабищ? Гьуй, кӀочана гури, гъо заманищ щун бугеб, нилъеда кӀочона буго. Телефон кодобосе кӀочона гьечӀо. Какил гӀуж кӀочона буго. Телефон кодобосе, гьеласа зарядка цо хӀушалъ гъоркье ккун тезе кӀочона гьечӀо. Къуръан кида кодобе босарабали кӀочона буго. Сон йикӀарай магӀарулай, сон йикӀарай Шамильский районалъул чӀужу хасго гьединай йикӀинчӀо. Гьей йикӀана чӀумадехунги юхьарай, Къуръаналехунги юхьарай, жиндир шаргӀияб ретӀа-къайги бугей, жиндир яхӀги намусги, жиндир къартӀги къиматги бугей. Жакъасел гӀемерисел гьечӀелха гьединал, нужеда квеш букӀаниги, букӀинчӀониги, гьаб дир кӀияб берала бихьараб жо, дица абулеб буго нужеда, нужеда лъазе букӀине. Дир мадугьалихъ руго гӀемерисел Шамильский районалъул чагӀи. Специально условия гьечӀеб бугониги, захӀматаб бугониги, муридзабазул цӀураб район букӀиналъ бищараб буго гӀумру гьабизе дица, гьагъадигӀан гӀатӀида МахӀачхъалала именно муридзаби ругеб авал. 1 сентябрь. Гъоркьиса. Школалде ина руго ясал, дун школалде ясал уней заманала мадрасала дарсги кьун рокъой ячӀинайго. Данде ккола руго ясал. Цо яс йиго вообще итлъинеги кӀола руго. Нуж лъикӀ ургъе гьагъала тӀад, рекъараб бугищ гьагъабали. Итлъинеги кӀола гьечӀо гъола. Гъола цо юбкайила абизе гӀадинаб жоги буго ретӀун, бахчун букӀараб бакӀ лъалароха. Гьадинал каблукалги руго, бетӀерала кӀазги гьечӀо, къвалал къокъаб, гьабали щвараб къвалал руго, хъахӀа кофтаги буго, инайго ай школале. Дун гӀурус мацӀалъ кӀалъана гъола нух витӀагийилаги абун. Дун жуяла гъой ящилищха, ящичӀониги дица кверги ккун ящизавуна гъой. Щегъо метер къемисеб къоялъ нилъедаса жаваб тӀалаб гьабизе буго, нилъеца ислам щвезабун бугищали гӀадамазухъе. Цо кӀиабилеб иргала, метер къемисеб къоялъ гъолъ дун рехизе рес буго, Гьалъ дида абичӀо, мадугьалихъ йикӀана, гьалъ малъичӀо абун, жиндего хвасарлъи тӀалаб гьабизе рес буго. Дица гъола абун гьечӀони, диеги гъолъухъ наказание букӀине буго, метер къемисеб къо. ЧӀезавуна, дица гъола гьикъана: «Ты из какого района?» «Я с Шамильского». Ой. Гьеб мехалъ дун шокалде ккечӀого хутӀана. Дица гъола росуги цӀехана, росуги бицана гъолъ. Дица нужеда район гурон бицинаро. Дица гъола ана: «Мун школалъе инайги?» «Ун». «Чанабилеб класс?» Классги бицана, школа номерги бицана. Дица гъола абуна: «Гьедин гурого мун школалъе, Шамильский районалъул яс, устарзабазул цӀураб районалъул яс, гьедин гуро мун йиччаларо гьеб школалъе, дун директорасде ячӀина метер. Дица гьедин теларо Шамильский районалъул ясада тӀад гьедин издеваться гьаризе, дида лъалеб гъой гъодин ячӀайилан абуларелъи. Дица гъоле гӀайиб гьабичӀого абула гъо директорасде гӀайиб гьабун. Дун ина метер гьение». «Ой, я ради бога, ила не надо, это по собственному желанию». Хвеллъи кӀечӀищ Шамильский районалъул ясазе, дун Гумбет районалъул кколаха. Гумбет районалъул гъой яс ятун йикӀарани, дун удивиться гьайизе йикӀинчӀо, ниж Гумбет районалъул чагӀадаги, Шамильский районалъул чагӀадаги гьоркьоб зобалаги ракьалагигӀан гьоркьоб кӀудияб батӀалъи буго иманалъул рахъалъан. Ниж руго нужедасан иман тӀалаб гьабулел, нужедасан мисал босулел чагӀи. Сон гъодинай йикӀинчӀоха магӀарулай. Жакъа гъодинай ккун йиго. Жакъа цо ятила гъой. Дора руго гьадинал гьитӀинал лъималги, хъахӀаб хӀижабги бан школале унел, дица дозда гьикъула мех-мехалъ. Нужеда школала гьаб къагейила къватӀибго абулищила? Абуларила, лъимал релълъулила. Гъол лъимал нилъерлъидал. Релълъиларищ гъол нилъеца дин исламалда куцун гьечӀелъул? Жеги, хириял диналъул яцал, руччабазул бугеб унти буго, гӀадатлъун уже ккун буго. Порядке вещи, гьадин бегьулилаги абун. Нахъехун косынкаги бухьун, хӀатӀида щотоги гьечӀого, нужер гӀемерал ругелъулха гъура, нижер бицунге, нижер вообще-го гьеласаги гӀурхъулъаго ара, дун нечола гьеб нужеда абизе. ЧӀумал сверула рукӀуна ва чӀумал гӀаги ще сверулев улицаялеги рахъун, гӀавратги бахчичӀого. Нилъеда устарзабаз абула чӀумал рокъор свере. Гъоб гӀадада абулеб жо гуре. Цере ругел устарзабаз абулеб букӀуна толаро чӀумал рокъор сверейилан, щегъун гъол чӀумада рекъарал ретӀа-къай букӀун цере нилъер умумузул. Жакъа рекъечӀеб, исламалда рекъечӀеб ретӀа-къаяла чӀумалги росун уней чӀужугӀадан йихьараб мехалъ, гъой чӀужуялъе жо абуларо. ТӀарикъаталъе абула. Гьадинал руччабазул тӀарикъат бугила. Диналъул яцал, Шамильский районалъа чӀужуялъ къаде как балаго лъабго ракагӀат бан тола бихьани, дун эдегӀун йигилан, гьеб жо Дагъистаналъул руччабазе фатва буго. Гьеб жо изну буго. Нужеца гьабураб жо гьабула. Шамильский районалъул чӀужу модала инайхьараб мехалъ, бокьараз абула, Шамильский районалъул чӀужуялъе ретӀун бугила гьадинаб гурде. Фатва чагӀи руго нуж гӀадамазе. Масала, дие ругоха, нужер руччабаз гьабизе бегьулеб жо дие бегьула гьабизе. Ще дун йиго нахъе ккараб, дин исламги сон цере къайилабизе бейла бичӀчӀарал, 30 сон базегӀан гьебги какги кӀалги лъалъанун щибго жо лъачӀе, нужерго эбелалъ гьару гьаруралго гъодинал гьарурал. Мисаллъе босун, Гьандихъ кин цӀунарав устар? Просто силсила цӀалулеб мехалъ, цоги устарзабазул цӀар нилъер ракӀал къвакӀарал ругелъулха. ГамачӀ, гамачӀ гуро нилъер ракӀалде данде. Бокьараб цӀар устарасул абизе кӀола, рекӀел хиси гьечӀого. ХӀумайд Афандиясул цӀар гьедин абизе кӀоларо. Гьев вуго хасав. Гьес хӀехьанщинаб жоги, гьеб унтиги, гьебги дида анцӀго нужеда лъала, гьев цӀунараб куцалъулги цӀалараб мехалъ, гьев дие вообще гьанхъадеридехун пасатаб гурокьи бижана дир. Цо чи вачӀун вуго, устарасул рукъ киб бугойила цӀехун вуго, уже росулъеги ворчӀун вугелъул, росулъа цӀехани бегьила куматилаха уста. Дов цӀехарав чияс абун буго, дуе цӀула устар къваригӀун ватани гъоркьехун айила, дуе къадал устар къваригӀун ватани тӀадехун айила. Гьел Гьандихъа армияле унел гӀолохъабилан бицана, кидаго устарасухъеги щун унанила. РачӀинагоги гъосда рещтӀун, гъосдасан рокъоре унанила. Щиб дозие ккараб гӀодобегӀанлъи? Диналъул яцал, Шамильский районалъул устарасул наслаби кигӀан берцин ретӀа-къарал ругел? КигӀан гӀамал берцинал ругел? Ва нуж киналго гьедин рукӀине камураб жо щиб? Цо соналъ ниж гьание рачӀана, специально муфтияс ритӀана ниж. Лъан батила хо, чанго сон буго гъоласа. Мисал, дица дидолъ бичӀчӀухъе мисал бачунеб буго, нужеда гъос бачана мисал гуро. Мисаллъе босун, Дагъистаналъе биччан батани, Дагъистан кӀибикьизеги гьабизе, гьениб смутаги, гьениб цоцаца чӀвайги, гьебги букӀине бокьани, Дагъистаналъе биччан батани, гьеб тӀибитӀизабизе 100 миллион. 50 миллион кино Дагъистаналъеги, 50 миллион Гумбетги Шамилскийги районалъе биччан буго. Дица гьаб мисалха гъос бачинчӀеб, жив гъодина мисалха гъо. Дагъистаналегун бащадаб къуват рехулеб буго Шамилский районалеги, Гумбет районалеги. Гьаб жидер идеология билълъанхъизабизе. Нилъ руго гьезда нахърилълъуна. Нилъ руго гьезда нахърилълъуна. Дун, масала, школале йитӀулей заманала чурхдуги къанитӀара жо йиго, дир гӀелги буго. Сон гьединай йикӀана магӀарулай. Амма лъабабилеб классалдаса нахъе рачӀана Россиялдаса учительницабиги гӀурусал. Дагь-дагьккун тӀажу эхеде цӀазабуна, шатаби ретӀизаруна. ШаригӀаталда хӀарамаб жо бухалъул сурат лъазе. Гурде накуялъа гъоркье биччачӀо. Нижееги гъо бокьана. РахӀатабги букӀана, доба-гъоба баларебги букӀана. ШаригӀат щиб лъалеб нижеда, эбел-инсухъ гӀенеккуларищ ругел, доз абула бугелъул, религия отсталых людей. Религия опиум народа, ниж божиларищ гъоле? Гьа, чурхдул совсемго бегьулареб, бетӀер гьедин къанани, бетӀер унтулеб, менингит кколеб, щибали кколеб, кинали кколеб, бахъана. Чурхдул бахъана, гъоркьан косынкаби къан гурун течӀо кӀодобаца, эбелаца. Дагь-дагьккун гъобги бахъана. Ще гъоб бахъара? Школа цере кколел рукӀун, бищун лъаларел рукӀаниги, гъол цере кколел рукӀун гъура. Политика, идеология нилъедаги лъачӀого, нилъ лъагъалеги рачана, гъол гӀурусалги тӀагӀана. Кир ругел гъол? ГӀурусал ислам босула руго гӀемериси. Бусурбаби гӀурусазул формале руссуна руго. Гьелъие церехъабилъун рукӀине ккола Шамилский район. ЧӀужугӀаданалъул къартӀи-къадруги цӀунизе церехъабилъун рукӀине ккола Шамилский район. Дица абула гьечӀо, нуж гьединал гьечӀилан. Дие гӀола гьечӀо нужер гьеб. Нужер Дагъистаналаго мисалиялги руго, лъикӀалги руго, а жеги рукӀине рес буго нужер. Нуж лъикӀлъани лъикӀлъула цогинал руччаби. Нуж лъикӀлъичӀони цогинал руччабазе мисал гьечӀо. ТӀокӀаб мисал гьечӀо. Жеги цо мисал бачина, хириял диналъул яцал, сон йикӀарай магӀарулалъулги, жакъайги магӀарулалъулги. Дун кидаго политикаги лъаларей, ватӀанги бокьулей жо йикӀана. Патриотизм дида нахъа-нахъа гурун бичӀчӀичӀого, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе, Аллагьас ургьибго лъун батана дида, цогияс лъезе букӀун батиларо гъоб. Нужги киналго гьареги Аллагьас ургьиб патриотизма лъураллъун. Гьанже гъоб тӀагӀун буго. Гьаб патриотизма тӀагӀун буго. Гьагъаб жо гьечӀонани, нилъер дингицин букӀунаро. Цо жо бокьуларев чиясе цогийищ бокьулеб? Мисаллъе босун, Шамилский районалъул босина нилъеца КъахӀиб, вообще динияб росо бугелъул, КъахӀиб росо бокьуларей чӀужугӀадан, гьаб бокьухъе мукӀа гьаб. Мусуралъул цӀун къватӀа рукӀа, цинги бокьухъе мукӀа гьаб. Мадраса букӀа букӀунги, батӀалъи гьечӀого, безразличие бугей чӀужугӀаданлъи росо бокьун гьечӀоха. Лъи батӀалъи гьечӀого кин бугониги. Росо бокьуларей жоялъе Шамилский район кин бокьулеб? Жий гьаро росо бокьуларей, бокьуларел ахӀи кколаро гъоб, ракӀ гьечӀо гъоб лъикӀлъизабизе. Шамилский район кин бокьулеб? Район бокьуларев чиясе Дагъистан бокьизе рес гьечӀо. Дагъистан бокьуларев чиясе Россияги бокьуларо. Цо-цоял раккун руго гьанже, гьей Россия капурзабазул хӀукумат бугила, гьела гъоркье рукӀине бегьуларила, гьездасаги отделить гьаризе ккола. Ва гьарун ахале, лъица гьукъун ругел? Доле Сирия буго, гъоле ГӀиракъ буго, доле Египет буго, свободно риччала гури доре. Оре унаро гьаб чорхолъ патриотизма бугев чи. Рагъ бугониги, ракъи бугониги, къечей бугониги, ватӀан буго чиясул. Гьанже цо-цояз абула, ватӀан бокьи иманалдасан буго абураб хӀадис, руччаби руго гьел гӀемерлъун. Руччаби, бихьинал нилъер, дида гьанже ккола буго вализаби ругилан. Руччаби вообще гӀемерлъун руго. Кафирский хӀукумат, цинги гьез малъараб гьабизе бегьуларо, гьеб бокьизе кколаро, гьедина хӀадис гьечӀо. Ва кий цӀаларайилани цӀалараб бакӀи батуларо. Амма лъала гъола гъоб хӀадис гьечӀолъи, гьересияб букӀин. Расул ХӀамзатовасул буго, жужахӀ гьечӀеб батани гьеб гьабизе ккун бугила. Нужеца цӀалун батила гъоб кечӀ. ЖужахӀ гьечӀеб батани гьабизе ккун бугила гъобила буго гъосул. ГьедигӀанги букӀун батичӀониги букӀине къваригӀараб хӀадис буго. ВатӀан бокьи иманалдасан буго абураб хӀадис. ВатӀан бокьичӀев чиясе щибниги жо бокьуларо. Гьанже гъос гъодин абизе ккананиха, гьаб гӀолохъанал гӀел цинги сразу божула, абураб жо гьале. Гъос гъодин абизе ккани, салат-салам лъеяв аварагас Макка кин тараб? Нужеда жаваб кьезе лъачӀунани гъос кин тараб Макка абун. Гъозул квер, нужер квер базе букӀунароха, уже гъоз кверде росула. ХӀакъикъаталдаги гьечӀеб куц бугила. Салат-салам лъеяв авараг тушбабаз сверун рукъи ккун къурайшияз чӀвазе вукӀарав Жабраил малаикас лъазе гьабурав гъосда мун чӀвазе гьазул рукъ сверун ккун бугила, гьев кин ворчӀаравали нужеда лъалаха, мавлидниги рагӀун батила. Гьабатла къватӀив ворчӀарав гъов, Макка тун къватӀивехун аравго, гъов нахъвуссун вуго кьурун Маккалехун, гъос абун буго: «Я Макка, дир ватӀан! Дица мун киданиги тезе букӀинчӀо, тезе гьабичӀебани. Мун дие бокьула, дир ватӀан. Дун духъе тӀадвуссина». Вуссана гуриха гъов. ТӀадги вуссун чанго соналдасан гъос Макка бахъана, цо капли бидулги тӀечӀого. Гъосул ватӀан букӀиналъ. Аллагьасул кумекалалъун. Гьеле гьеб жо буго ватӀан, хириял диналъул яцал. ВатӀан чиясул букӀунаро, ватӀаналда жаниб батараб жо ккун гьечӀонани. Ниж Казаналда ругеб мехалъ, дозул муфтияс, Камил хӀазратила вуго цӀакъав муфтий дозул, дос абуна: «Кто не соблюдает свою религию, родину и родной язык». Лъабго жо рикӀкӀана дос, жиндир ватӀанги, жиндир динги, жиндир рахьдал мацӀги цӀунуларев чи, гьев унго-унгояв бусурманчи гурила. ТӀоцебе рехсун буго кибго ватӀан. ГӀурус мацӀалъе родина, мать абун, эбелалда хурхинабун буго ватӀан. ВатӀан бокьанани, нужее Шамильский район бокьарав чияс, валлагьи, цӀехола, устарас кинда гьабулаан. Устарас кинда абулаан. Гьелъер дин ислам буго цониги данде жаваб гьечӀеб суал гьечӀеб. Кинав суаллъе данде жаваб бугеб? Ислам буго нилъер образец гӀумруялъул, кинда гьадинаб ситуацияла аварагас гьабулаан абун босизе, аварагасул буго кинав рицун тарал хӀадисал. Гьелде тӀадеги жин авараг гьечӀеб заманала жиндир къавмалъе аварагилан сипат гьарурал устарзаби руго нилъер. Дуниял гӀалам гьаниреги хьвадун, нужер районалдасан боса, дир кӀодол вац 36-абилеб соналъ ХӀасан-афандиясухъеги ун вачӀинаго, нухда унтизеги унтун, лъабго-ункъо соналъги унтун хварав вуго. Гьесда тӀокӀаб ургъел букӀунароанила, гъос абулаанила, ахирисеб нухалъги ХӀасан-афандиясухъе щвезегӀан чӀаго хутӀулеванила, 37-абилеб соналъ гьуккунила рагӀидал, гъо тӀокӀав тӀаде вахъун гьечӀо. Дур щиб унтун бугебила вачӀарав тохтур, цӀехезе вачӀарав гъо мехалъ гъол народный гъол чагӀи рукӀунел рукӀуна гьале ккарал. Гъо вачӀунайила гъосде росулъ хутӀарав цо гӀалимчиги, цо муридги вукӀун, дуе рекъоле дару гьабизе, дур щиб бугеб унтулеб бакӀ, мун нижее хӀажатав чи вуго. Гъос абулаанила устарасухъ унтараб керен бугел жиндир. Гьединаб район буго Шамильский район. Гьаб район буго Дагъистаналъего, дов Макка, Мадинаялъе сипат гьабулагури, Маккалъа авараг дове гочун араб мехалъ, дуниял гӀаламалде добасан лъидаха дин ислам араб, доле абула Мадинатул Мунаввара, ай гьадаб бакӀалъан диналъул бакъул чӀорал дуниялалде тӀибитӀараб бакӀ илан сипат гьабула Маккаялъе. Гьединабго сипат гьабизе рекъараб буго Шамильский район, нужер районалдасан тӀибитӀараб буго, диналъул яцал, Дагъистаналеги, Дагъистан тун къватӀибеги кибего тӀарикъаталъул чӀорал. ТӀарикъат буго исламалъул рухӀ. Исламалъул рухӀ буго гьеб. Гьелъ буго диналъул тушбабаз тӀоцебе ишан босулебги тӀарикъаталъе. РухӀала гъоб речӀчӀараласа къаркъала кин букӀине? РухӀ гьечӀони къаркъала букӀунаро гури. Гьедин гьабураб буго къаркъала жагъал гьабизе, ислам жагъал гьабизе тӀоцебе босулеб тӀарикъаталъе ишанги. Жеги, хириял диналъул яцал, цо патриот ятана дида нужер гьанив гьабсагӀат уже лъана, хадур дагь-дагьккун гӀемералги лъала. Гьале гьай чӀужу ячӀана, жийгилани женсоветалъул бетӀер. Гьадин гьаб жиндица толароанила, гъоле ракӀунти. Гъоле районала ракӀунти. БитӀуни щуйинго гъой женсоветалъул бетӀерлъунги. Гьанже Гъола бихьун букӀун батила цоги-цоги районала суратал. Кин дос форум гьабурабали. Жедер анкь умумузул букӀара, гьаб тӀагӀелалъул 200 сон буго, гьалъул хозяйка гьадинай йикӀана. ТӀарикъат бугей, цинги ислам бугей, дин бугей, цинги гьале гьаб. Гъозул устар ругел районал гуро гъол, гъоз вачӀуна, гьай кидаяли чанай соналъ цеве устарасухъе ун йикӀуниго. Гьай, гьалъ нижер гьаниб тӀоцебе салават цӀалана, салават аткъана, гъолъул кӀаз, гъолъул чӀумал, гьедин къимат гьабула устарзабиги гьечӀеб районала тӀоцересел муридзабазул. Жедеда лъазе кӀварал. Ва гьабгощин устарги вугеб бакӀала. Патриотал рукӀун гьечӀоха нужер. Ниж рукӀана гӀадада букӀун гьечӀила форумазул хатмулъун Шамилский район ккараб. Гьаниб батилел руччабазул кутакаб хӀадурлъи. Кутакаб хӀадурлъи нужер батана, гьалгощин гӀадамал рачӀин гьеб нижее гӀунги буго. Гьаб хутӀараб жо нужерго патриотизма хадусалалъе цӀикӀкӀизе мисаллъун букӀа абе. Шамилский районалъул история руччабазул. ЦӀер гӀадин районазул, цо хъвачӀелги рохас, Сулейман-Стальский, Докузпаринский, короче, щал рукӀарал жедер гъора, вообще-го рукӀаралищ муридзаби гӀаги яги божулел гӀадамалан жедеда кӀочарал районал. Жиб-жиб районалъул руччабазул, лъикӀал руччаби, жиндир заманала жинца хадур руччаби цӀарай. Жиндир росулъ хварал чагӀи чурулей йикӀарай, жинца зикру бачуней йикӀарай, жинца хӀинкъараб совет хӀукуматалъул заманалаги жинца Къуръан малъулей йикӀарай. Ай, жамагӀаталъул церехъаби! Гьеле ракӀарун, 162 букӀанаха, цо сон церекъаги бачӀана ЛъаратӀа районаласа, чӀужугӀаданалъул история. Цо гьечӀо Шамилский районалъ. Нужеца гьанже хъвазе туматизе бегьула, гъола бащада тӀехь музеяла буго гъоб. Муфтиятала музей рагьун буго руччабазул. Гъоба буго гъоб, данде ракӀарун биографияби гъодинал руччабазул. Гьанже дида ккун буго, раз гьалгощин ясалги рачӀана гӀолохъанал, гьадина лъикӀаб мажлисги, иншалла рахман, гъоб дица абураб жо нужеца рекӀелъа босуге. Гъоб буго дица нужее патриотизма бижизе абураб жо. Амма гьаниб лъураб гьаб историялъул жоялдаса нижее жакъа нуж руго бечелъи. Нуж руго нижее рохел. Нужедалъун хутӀараб хӀалтӀи хадубккун цебехун гьабизе нижее бигьа букӀине буго, иншалла рахман. Шамилский район къваригӀун буго руччабазул, Дагъистаналъул руччабазул эталонлъун, гьазул цебехъанлъун букӀине. Гьанже дида гьабсагӀат ракӀалде ккана. Гъоб тӀехьанасеб тӀехь нужер ЦохӀо районалъул лъугьине батилел гъоб гъодин хутӀарабила. Гьанже дир жеги гӀемераб жо букӀана нужеда абизе. Дун урхъун йикӀана гьадинал гӀемерал гӀадамалги данделъарал Шамилский районалъул мажлисалъухъ. Гьанже битӀун гьаб программаги кӀудияб бугеб, цингиги гьадинаб цо форумила цӀарги бугеб, нижеца мажлисилан цӀар хисана гъоле, мажлисила абураб жо гӀадамазда чӀалгӀун батил, цо форумила абуни рачӀинеги бегьулел гъолилан. Гьалеха рачӀинеги рачӀана, гьанже кигӀан бокьичӀониги, дица гьала тезе ккола буго гьанже. Бицине вугещинаб жо жеги нахъе буго, амма дун хадусалаги ячӀина, нуж гьадин рачӀа, дица гьалги рачинаро, гӀадан вачинаро, цохӀо дие бокьун буго нуж унгалгадила йикӀине бакъинегӀан устарзабазул бицинавизе, муридзабазулги бицинавизе. Аллагьас нужее гӀумруги кьеги, талихӀги кьеги. Ахирзаманалъул рикьалабадаса цӀунунги хутӀаги нуж гӀаги. Аллагьас иманги щулалъаги, шайтӀанги рикӀкӀалъаги. ГьадигӀан ниж рохизарун гьанир рачӀарал нужер гьаб хӀетӀ алжаналъ жанибе чӀезе хъваматайгиха. Гьабали абураб зияратги Макка-Мадинаялъ абурагӀан къабул гьабеги. Махачкаласа кӀварал рачӀаралги руго, росабалъа рачӀарал руго, хӀебдасацин гӀемер чи ватиларо гьанив. Цингиги Аллагьас нилъ гьадин данде гьарегиха метер къиямасеб къоялъ махӀшарала устарзабигун цадахъ. Гьанже нилъеца рагӀи кьела Датуна росдал вакил Далгатова ПатӀиматие, гьелъ назму цӀализе буго. Къисасул анбия, тӀоцебесеб бутӀа, Аюб аварагасул хӀакъалъулъ къокъаб назму. РахӀмат Аюби гӀадин мутӀигӀлъани росасе, руччабазеги дабла дулъи гӀадинаб щвела. ГӀадатазе гьабулеб лагълъиги тун руссани, ислам тӀадегӀанлъизе сабаблъунги рукӀина. Сардал рорчӀун, какал ран, кидаго кӀалалги ккун, кигӀан гӀемер гӀибадат гьабулей йигониги, БетӀергьанчи разияв лъадилъун мун гьечӀони, гьабурабщинаб гӀамал гьабаун мансур буго. Гьабурабниги гӀамал гӀадада хунгутӀизе, гӀемер данде къацандун къварид гьаруге, русал. КъваригӀел гьечӀеб абун, ирга щолареб бицун, нужедаго кьабизе кьуге дузухъе тӀилал. Нужер жагьлуялдаса бергьараб къуват гьечӀо гьаб ракьалда магӀсият тӀибитӀизе гьабизе. Макру-хӀиллаги нужер Къуръаналъго рехсараб, нужго жанир рортизе хъоге донкӀал гӀадал. Дуниял гӀуцӀизеги нуж жундуздаса лебала, гӀадатал ургъизеги махщел нужер цӀикӀкӀараб. Модабиги нужее рухӀаздаса хириял, халичабиги нужее импортный къваригӀунел. ГӀарац-меседалдаги гӀорцӀиго нужер гьечӀеб, гӀурхъалъа ун щваниги, шукру нужерги дагьаб. Дагьаб рукъ тӀеренлъани нужеца хӀехьолареб, нуж сабаблъун бихьинал ургъалилъе рехулел. Ургъел гьабизе ккараб нужеда лъалаго гьечӀеб, лъалезухъ насихӀат нужеца къабул гьабулареб. Нуж киналго цо гӀадал гуриланги дун гурев, ругел нужеда гъорлъги алжан босизе лъалел. Эбелалъул тарбия, лъималазе сагӀадат, лъимал гӀуцӀулел убул, гьел нужелъ камун гьечӀел. ВачӀун унев зайф гӀадал инсуде тӀамичӀого, тӀанчӀи данде рачунел руччаби гӀемер ругел. Рокъоб баракаталъул рукнулъунги нуж ругел, нужер лъикӀлъиялдалъун лъималаз квешлъи толеб. Квен-тӀехалъулъ рацӀцӀалъи нужер камиллъанагӀан, кванарасул рекӀелъе лъикӀал хӀалал рачӀунел. ХӀукму гӀемерлъанагӀан гьабулеб гӀадаллъидал, гӀемерисел руччаби жагьилгоги ругелъул, жагьлуялъул унтуде даруги лъай бугелъул, дару тӀалаб гьабизе тӀамиги нуж Аллагьас. Нужеца гӀадатазе гӀурхъаби лъолелани, гӀурхъи гьечӀеб баракат халкъалде рещтӀинаан. ШаргӀалъул низамалда хьвадун нуж чӀолелани, дин гьечӀел базаргаби рокъорго хутӀилаан. Халикъасул амру тун, аварагасул нух тун, талихӀ къарал руччаби гьедин бегьиларо. Нужер гьаб хьвада-чӀвади сурунго бихьуларел бихьиназеги дица къимат кьезе лъаларо. Руччабазе дандеккун ичӀго нухалъ цӀикӀкӀараб, гӀакълу бетӀералъе кьун тӀокӀ гьарурал бихьинал, гьатигӀанго диналъул кӀвар гьечӀого рихьидал, ичӀго нухалъ гӀакълу дагь кьурал дозги щибилеб? Аллагь разилъайгиха, ФатӀимат. Инхоса шагӀирас ГӀали-ХӀажияс гӀелмуялде ахӀун назмаби хъвана. ХъахӀабгун чӀегӀераб батӀа гьабизе гьес пасихӀлъиялда бичӀчӀизабуна. ГӀелмуги жагьлуги, жавгьарги махги, гьелда къияс гьабун къиматал кьола. ТӀабигӀат берцинав цо гӀалимасул 100 жагьиласухъ цо рас кьеларо. АлхӀамдулиллагь, рецц БетӀергьанасе, битӀараб бищизе гӀакълу кьуралъухъ, гӀелмуги босизе, динги бичӀчӀизе данде ракӀарарав кӀудияв Аллагь. Аллагьасул калам кӀалъалеб буго, лъай цӀикӀкӀайгилан дугӀа гьабеян. Гьелда нахърилълъине рес нищун буго, дуца къуват кьеги, вокьулев Аллагь. Аварагас кӀвар кьун бицун тун буго, лъай боси тӀад гьабун бусурбабазда, хӀадисалда гӀамал гьабизе щведал, шукруги санаги дуе, дир Аллагь. ГӀелму букӀинчӀого жагьлу гурони, жагъаллъи рехараб гӀамалазулъе, диналъул бицен тун, дуниял берцинлъун букӀараб замана биххарав Аллагь. Гьанже нижее рагӀи кьезе бокьун буго нужер росдал председатель Совета женщин, нужер районалъул председатель Совета женщин, заслуженный работник народного образования Республики Дагестан, нужер гьаниб бугеб «Солнышко» садикалъул заведующая Уммукулсум МухӀаммадовналъе. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул яцал. Дун жакъа цӀакъ йохарай йиго нилъехъе рачӀарал гьал гьалбадериса, нилъер диналъул яцаздаса. ТӀоцебсе иргаялда ГӀайшатица баркухъе дицаги баркулеб буго нужеда. Нилъеда тӀаде щвараб Рамазан моцӀ гьарулеб нужее лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ кьегин Аллагьас. Гьединлъидал баркала нужее, нуж рачӀаралъухъ, ниж рохарал руго, нуж гьедин рачӀун, дуниял хунин жакъа зал цӀун бихьунги. Дие цӀакъ квеш бихьана жакъа, абичӀого гӀелароха, нилъерго районалъул чи ругелъул, гьаниб жаниб щвараб мехалъ гьаб мискинаб сцена бихьун. Мискинаб кин абилеб, цо 8 марталъул праздник гьабулеб бугонани руччабазул, гьаб тӀугьдузул цӀун букӀуна. Гьанир баннерал рукӀуна, цӀакъ бечелъизабула гьаб. Щай жакъа гьаб гьечӀебин абун дидагогицин бахъун буго дир. Щай дица гьазда цӀехечӀеб гьалдехъе рачӀараб мехалъ мун хӀадурлъизе кколин абун, щай гьаб гьечӀебали? КигӀан берцинго букӀинаан жакъа гьадаб бан букӀарани Шамильский районалъул мажлисина абун, руччабазул мажлисина абун баннер. КигӀан берцинаб букӀинаан гьедигӀан берцинал нужер гьаб зал тӀугьдуца цӀезабун букӀарани. Дида ккола тӀаде-тӀаделъул цоги-цоги соназ гьабулеб, иншаллагьу рахӀман, киналго чӀахӀиязда дандги бан, кӀудиязда дандги бан берцинаб. Нилъер руччабазул гьадинаб мажлис жеги берцинлъиялда ине бугилан. Гьедин гьабизеги бугилан, иншаллагь, гьабила нилъеца. Гьанже дида гӀайибги гьабуге, дица гьаб дие кьураб темаялдасан гӀурусалъ гьабун букӀана доклад. Дица гьаб нужее гӀурусалъ цӀализе кьуна, дие ГӀайшатица изну кьуна. Древняя мудрость гласит: посеешь привычку, пожнёшь характер, посеешь характер, пожнёшь судьбу. Что может быть более важным для матери, чем судьба её детей? Не хочется официального протокольного выступления, хочется говорить о наболевшем, о том, что волнует. Я думаю, что всё то, что волнует и беспокоит меня, беспокоит также всех матерей, всех женщин, которые сидят в зале. Как в наше неспокойное и непростое время воспитать простого, хорошего человека? Как дать ему образование, которое помимо знаний дадут ему возможности кормить свою будущую семью, позволить ему быть успешным и востребованным, что также немаловажно в нашем современном мире? Как воспитать этого человека так, чтобы он сохранил при этом не те идеалы, которые с детства мы ему внушаем: быть честным, порядочным, великодушным, добрым, наконец? Может, не станет стесняться этих слов и понять, как воспитать человека, который любит и гордится своей родиной, человека, который никогда не унизит свою семью и свою республику недостойным поведением в обществе. Как сочетать успешность, материальная обеспеченность со всеми этими идеалами? А ведь все родители хотят, чтобы все дети были образованными, честными, материально обеспеченными. Очень важно всё очень сочетать, потому что последнее десятилетие общество потеряло всё. Потеряли все те моральные ценности, которыми так всегда гордились дагестанцы. В этой связи роль семьи, роль матери и отца, бабушек и дедушек, их взаимоотношения, их отношение к детям и к родным, их отношение к той работе, которую они выполняют для общества и себе, играют огромную роль. Формирование молодого человека в том, каким он себя видит в окружающем мире и в семье. Ведь только в наших семьях сохраняются не те написанные правила этикета и традиции и веры. Не надо бороться с исламом, со стремлением молодых людей к религии. Ни одна религия не призывает ни к насилию, ни к фанатизму, ни к самоубийству. Это великий грех во всех религиях и в первую очередь в исламе. Насилие, фанатизм, война — это не от Всевышнего, это от людей, которые имеют свою неправильную цель. И это в первую очередь власть. Власть над неокрепшими душами молодых людей, которые верят, но очень мало знают. Вера без знаний ведёт к фанатизму и радикализму. Задача семьи в том, чтобы знания об исламе их детям преподавали люди с глубокими знаниями, чтобы эти знания они получали от грамотных, от мудрых людей, людей, которые ведут молодёжь к толерантному отношению инакомыслящим, к любви ко всему, что их окружает. Ведь если Всевышний любит всех в этом мире, то кто может судить и осуждать? Если Всевышний дал свободную волю, то есть право выбора, кто из людей может присвоить это божественное право себе? Только те, о которых было сказано: они молятся лучше вас, они всё соблюдают лучше вас, но вера их не выше их ключицы. Пусть Всевышний убережёт наших детей от подчинения тем, кто пользуется их наивностью и честными сердцами в своих неправедных целях. Заряд любви, доброты и умения отличать чёрное от белого — всё это должно давать семья. Человек, которого правильно ориентируется в семье, всегда выберет правильный путь, даже в сложной ситуации. Для того, чтобы мы все могли, общаясь, передавать друг другу свой опыт воспитания, для того, чтобы мы могли вынести на обсуждение эти вопросы, которые волнуют родителей, вопросы, касающиеся образования, медицинских и правовых организаций, социальных служб и так далее, другое. А проблем достаточно много. И вопросы, касающих детских садов, и школьное обучение, которое превратилось в обучение родителей в начальных классах, и вопросы проведения ЕГЭ в таких условиях, что стрессы, которые подвергаются выпускников, проводят дальнейшее бесплодие. Есть статистика, которая об этом говорит. Очень хочется поднять вопрос, чтобы у детей была какая-нибудь своё образование, профтехобразование, которое практически полностью уничтожено. А именно, выпускники профтехучилищ давали нам профессионалов, которые сейчас очень нужны всем. Это грамотные электрики, машинисты, плотники, сантехники и многие другие специальности, которые дают реальное умение что-то делать и реально зарабатывать. Эти вопросы, о которых коротко в выступлении не скажешь в полном объёме. Но я надеюсь, на это тоже, наверное, будут внимание обращать. Я всем вам желаю в этом форуме, чтобы ваши дети обрадовали вас всех, чтобы у всех были дети и образованные, и образованные на эту сторону религии, чтобы они знали религию, чтобы они понимали, чтобы они уважали друг друга, чтобы они всегда уважали старших, если в семье. Я думаю, что в первую очередь семья должна быть образованной, семья должна быть религиозной. Если в семье есть уважение к старшим, если в семье есть уважение к отцу, к матери, то дети тоже будут очень воспитанными. И дети вырастут очень хорошими, дисциплинированными. Я вам желаю всем добра. Я Аллагь, киназего кьеги талихӀ, рохел. Рохун таги нуж киналго нужер лъималаца. Аллагьас киналго нуж рохизареги лъималаца. Гьабулебги данде билълъаги, рохун таги киналго, рохун таги кидаго. Баркалла. Аллагь разилъеги. МутагӀилин абураб цӀар гӀоларо дир месед. ЦӀарги, цӀалиги, ничги, адабги гьечӀонани. ЦӀалулей йигин абун хьвадарайги гӀоларо, хьвада-чӀвади шаргӀалда рекъараб гьечӀонани. ЦӀарги букӀине ккела исламалда рекъараб: Патя гуреб, ПатӀимат, Зайка гуреб, Загьидат. РетӀел букӀине ккела хӀадисалда абухъе: сураб гуреб, букъараб, къокъаб гуреб, халатаб. Балагьиги букӀина сабру василияб, сверухъ гуреб гӀодобе, зодоб гуреб тӀехьалде. Каламги дур букӀина хӀеренаб ва хӀалимаб, хъачӀаб гуреб гьуинаб, гӀантаб гуреб цӀодораб. ЦӀалиги дур букӀина бацӀцӀадаб нияталда, цӀар гуреб лъай босизе, рецц гуреб пайда щвезе. Адаб-ничалъул гӀорхъи щула букӀине ккела, щибго жо рекъоларо адабалда гьечӀони. Гьанже рагӀи кьела нужер мадрасалъул цӀалдохъабазе сценка бихьизабизе. Сценкаги буго «Телефон» абураб. Телефонила щай бищараб, нужее балъго жо батуларо гьеб. Жакъа къоялъ кухниялда хӀалтӀулеб нус гӀадаб жо буго телефон. Чедги къотӀизе бегьулеб, гӀаданги чӀвазе бегьулеб. Гьебго жоялъул мисалалда гьанже ралагьиха нуж, щиб жо кколеб телефон. Вай, Салина! Ассаламу алейкум! Привет! Ну чё, как дела? У меня всё хорошо. Йо, мун щиб абулей йиге? Гьеб щиб жо? Ватсапалдаса хвадарулей йиго. Валла, ватсапалдасая? О. Ой, гьеб щиб жаги? ЧӀа-чӀа, цо мага пишет. Магая? Вай, Аллагь, васатӀагищ мун хъвадарулей? Унха. Вай, гьезда хъвадаризе гӀайбевлищ? Щай бегьулареб? Ой, лъаларо, дир телефон гьечӀоха, дир эбелалъги биччалароха. Йо, Салина, дир метер день рождения буго. Ва, день рождения! Это же хорошо! А мавлиде ячӀинарищ мун? ЯчӀина. ЧӀа-чӀа, постой. ЧӀа-чӀа, дихъе ахӀулеб гьабсагӀат. Алло. Щас приду. Вай, дуе ине заман ищ щун бугеб? Щун буго. А, лъикӀ, Хадиматан. Эбе, мун щиб абулей йиге? ЛъикӀ, дир яс. ГӀодекӀа, гӀодекӀа, цо жо бицине. Щиб ккара, эбе? Дуца нижер адабги цӀунаралъухъ, мун лъикӀай ясги йикӀаралъухъ, 18 сонги дуе балеб бугелъул, нижеца кьезехъин буго, дир яс, дуе телефон. Телефон я? Оха. Ма. Вай, телефон, вай, телефон. Вай, баркала, эбе, телефон кьолъухъ, вай. На следующий день. Салина, цо рохел бицинищ дуда? Бице, ясо. Бале, эбелалъ дихъе телефон кьуна. Ва, берцинаб телефон бухьула. ЧӀа, яцо, дица дуе номер хъвалищ? Хъвайха, дица жеги аб хӀалтӀизаб лъаларелъул, дуца малъизе ккела. Бихье, яцо. Гьале, всё, готово. Вай. Дуе гьелда WhatsApp гьабилищ? WhatsApp дир щиб гьабилан жинде? Гьабеха WhatsApp. Гьа, гьабиларищха? Instagram гьабилищ? Instagram. ВК, Контакты. Гьабе, гьабе, эбги гьабе. Гьале, всё, гьабун лъана. Вай, баркала, гьанже дун. Гьа, Идимата, дун ина, Хадиматан. На следующий день. Салина, цо жо бицинищ дуда? Сон ккараб жо, Салина. Сон цо вас хъвадарун вачӀан къаси, дица щиб гьабилеб, Салина, гъосда хъвадаризе бегьуларелъул. Гьев дур гьудул гурищ, яс, расги къварилъи букӀунаро. Гьудул я? Гьудулха, обычное дело. Вай, значит, хъвадаризе бегьула, ой? Эбел-инсуда лъазе биччаге и всё. Гьа, бичӀчӀан, биччаларо, баркала, Салина. Обращайся. Вай, цо ин заман щун буго, эбел. Вай, цо жо кӀочон тана. Вай, вай, Ибрашка я. Гьа, гьагъу вацал Ибрашка гӀаги ватила. Я приду сегодня, я. Агъу Москвалда гурищ вугев? Вай, вай, сурана, дир ясал, суризаруна, суризаруна. Эбе, дуе щиб ккара? Щибха ккелеб, дир яс? Ниж дуда божулел рукӀана, духъе телефон кьуна, мун васазде хъвадарун, абурас щиб абизе бугеб гьанже? Кин мун гьанже гӀадамазда цее чӀезе йигей? Вай, дир яс, суризаруна. Дица щиб гьабизе бугеб? Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Мун кив вугев, Ибрашка, кив вукӀарав? ЛъикӀ вуго, алхӀамдулиллагь. Мунго кин вугев? РачӀа цо гӀодор чӀалин. РачӀа, гьанна кӀого рихьун кӀинчӀин. Гьанже бицаха цо, щиб хӀал дур бугеб? Щибха бугин, Ибрашка? Гьанже 20 хадусанги бан бугелъул яс абуневха. Ва, машаллагь, машаллагь. Гьеб бегьулеб хӀалтӀи бугоха. Щиха кколей? Дой цо гьечӀищ цо Сарайин абурай яс, дудаги лъалей ятула дой. Сарая? Сара. Дой цо, дой дур мадугьалихъги яс гьечӀищ дой цо. МахӀмудил яс. МахӀмудил ясищ? МахӀмудил ясха. Ва. Щиб ккараб, Ибрашка? Ва, дир вац, бокьун гьечӀоха гьанже дур ракӀ бакъвазе гьабизе букӀине. Дир щай ракӀ бакъвазе кколей? Гьей яс цеего адаса нахъе йиго дихъе хъвадарулей. Я, духъе. Хирияй диналъул яц, мун щай гӀодулей? Я, дир хирияй диналъул яц, дуда лъалеани дие ккараб жо. Дуе щиб ккараб? Гьаб телефон сабаблъун. Дие эбелалъ бачӀун букӀана телефон. Гьудулалъ бигьуйинги абун васаде кӀалъазе, мекъа нуха дунги ккезаюн. Гьанже дир эбелалъго гьоркьорлъиги лъугьана, эбелги дидаса бащун йиго, гьеб жо сабаблъун дир гьинги хвана. Надирац, гӀодоге, гьеб телефон буго, жиндалъун лъикӀалдалъун нилъеца хӀалтӀизабуни лъикӀаб гуреб жо жаниб гьечӀеб, жиндалъун квешалдалъун хӀалтӀизабуни квешаб гуреб нилъедаги батулареб жо. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, нилъеда Гъазалияв имамасги абун бугелъул, нилъеца мацӀалдалъун абизе бегьулареб жо телефоналдалъун или квералдалъун нилъеца хъваялдасаги нилъер квер цӀунейин абун. Я, дир яц, дуца тӀоцебе тӀалаб гьабе дурго эбел-инсул тӀасалъугьинги ва тавбуги гьабе дур ТӀадегӀан Аллагь дудаса тӀасалъугьиналдалъун. Ой, баркала, диналъул яц. КигӀан кӀудияб мунагь нилъеца гьабунаниги, ТӀадегӀан Аллагьас тавбу ракӀ бухӀун лагъас гьабунани, ТӀадегӀан Аллагь тӀасан лъугьун тула. Баркала, диналъул яц. Гьанжеса нахъе дица щибниги эбел-инсуца гьукъараб жо гьабизе гьечӀо, лъикӀал гьудулзабиги кквезе руго. Баркала, диналъул яц. Давай, нух бетӀаги, яц. Аллагьас лъикӀ. Машалла. Гьадинал лъугьа-бахъинал гӀемерал руго нужер Шамил районалда, ратуларила ккола, хьул буго гьел ратичӀого рукӀине. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго нужер гьаниб ХӀебда росулъ садикалъул хӀалтӀухъан, жий кколей, жий Исламияб университеталдаги цӀаларей Гаджиева ХӀамидати. وما أكرمهن إلا كريم، وما أهانهن إلا لئيم. Руччаби кӀодо гьаруларо Аллагьас кӀодо гьарурас гурони, инжитги гьаруларо Аллагьас инжит гьарурас гурони. خيركم خيركم لنسائكم. Нужер бищун лъикӀав чӀужуялъе лъикӀав вуго, дунги дирго руччабазе бищун лъикӀав вуго. شركم أضيق على أهله. Нужер бищун квешав чӀужуялъе захӀматав вуго. الجنة تحت أقدام الأمهات. Алжан эбелалъул хӀатӀазда гъоркь буго. الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Дуниял матахӀ буго, гьеб дуниялалъул бищун лъикӀаб матахӀ лъикӀай чӀужу йиго. ХӀамидатица нилъее чаналиго хӀадис цӀалана. Аллагь разилъеги, ХӀамидат. Аллагь разияб гӀелму щвезе бокьун батани, дарс кьолей мугӀалимат дуе йокьизе ккола. Кьвариниги, рагъниги, я тамихӀ гьабиниги, мун лъикӀай лъугьиналъул мурад букӀин кӀочонге. Жиндидаса лъай бугей жиндир мутагӀил лъугьин, мугӀалимат урхъараб гӀамал букӀин кӀочонге. Киналго пикрабиги, гали-бахъи, балагьи, дуе лъай щвезе гӀоло гьелъул букӀин кӀочонге. МугӀалиматуналдехун адабалда кӀалъани, Аллагьас гӀелмуялъул рагьу рагьила дуе, гьей тӀаде ячӀунелъул, тӀаде яхъун чӀеялъул тӀадегӀанлъи гурони гӀодобегӀанлъи гьечӀо. ГӀумру сонаца гуреб, гӀелмуялъе борцунеб, лъай цӀикӀкӀарасул адаб гьабизе тӀадаб буго. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго нужер ХӀебда гьоркьохъеб школалъул учительница Алиева ПатӀинае школазда рухӀияб тарбия кьеялъул хӀакъалъулъ бицине. Салам гӀалайкум, хириял диналъул яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал, хасго ГӀайшат, дуеги дур гьалбадереги. Жакъа дида мун Инстаграмалда йихьула, дун балагьизеги балагьула, цӀализеги цӀалула дица, дун йикӀана духъ гӀашикълъун, мунгун лъай-хъвай гьабизе бокьун. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго гьаб тӀаде щвараб Рамазан моцӀги баркизе, гьаниб жаниб бугебщинаб лъикӀаб калам, бицараб лъикӀаб рагӀи, чӀараб хӀетӀе киназулго Аллагьас алжаналде тӀамулеб нухлъун батизе, нилъее киназего. Нилъ саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи хирияв МухӀаммад аварагасул умматалъул ратиялдасаги рохарал руго нилъ. Дир буго лъабго суал, наболевший, лъабго. Лъабгосул абухъизе дие изну кьеларилан ккола дида. Кьуни цӀакъ дун рази йикӀина, регламенталда 10 минут бихьизабун. ТӀоцебесеб суал буго дие лъималазе школалда тарбия кьеялъул рахъалдасан, хасго гӀисинал лъималазе, школалъул лъимал. КӀиабилеб суал буго дир школа лъугӀун къватӀир арал гӀолилазул кӀвар гьечӀого лъун букӀиялде. Лъабабилеб борхулеб суал буго дир руччабазул гъибат-бугьтан сабаблъун жидеего жужахӀ хӀадуриялдасан. Дица хъвараб, Умму Кулсумица гӀурусалъ хъван батани, дица магӀарул мацӀалъ хъвараб буго. МагӀарул мацӀалъ цӀалила, тӀаде гьоркьор дица цо-цо комментариялги гьарилаха, нуж разилъила ратани. Умумузда бараб буго лъималазе рухӀияб тарбия кьей. Хириял диналъул яцал, ясал, улбул ва тӀаде рачӀарал гьалбал. Дун цӀакъ йохарай йиго, жакъа нужеда цебе кӀалъай гьабизе щвеялдаса. ЧӀухӀарайги йиго, гьадинал къиматал идаралдаса рачӀарал гьалбадерида цадахъ гьанир гӀахьаллъи гьабизе щвеялъул. Дирго рахъалдасанги, гьанир гӀодор чӀарал киналго гьаб Шамил районалъул лъебда росдал, цоги росабалъа рачӀарал руччабазул рахъалдасанги дица кӀудияб баркала загьир гьабула тӀаде рачӀарал гьалбадерие. КӀиабилеб иргаялда дица баркала загьир гьабула гьал мадрасаялъе, ясазе тарбия лъай-кьезе, гӀелму, исламияб нухда гьел тӀоритӀизе кӀвар бахъулел ясазе, хасго ХӀумадил ГӀайшатие, гьелъул яс ПатӀиматие, гьединго мадрасалда цӀалулел нижерго гъораса арал выпускницаби, дора хӀалтӀулел ругел ясазе, Сидратие, гьезда хадуб щибаб исламияб кьучӀ лъималазе лъолел эбел-инсуеги, хасго улбузе. Нилъ хасго руччаби, ай чӀужугӀадан, эбел, ккола рукъалъул тӀалаб-агъазалдаги, лъималазул хьвада-чӀвадиялдаги хадуб хасаб кӀвар кьезе кколел чагӀи. Эмен вуго вачӀарав гьобол, жакъа вачӀуна, метер уна. Гьединлъидал лъималазул рухӀияб рахъ борхизабиялде ва гьелде кӀвар кьей бараб буго гӀемерисеб чӀужугӀаданалда, ай эбелалда. Кирго лъималго гьитӀинаб къоялдаса нахъе цадахъ рукӀуна улбул. Хасго ясазда хадуб бербалагьи цӀикӀкӀараб букӀуна нилъер улбузул. Гьезда бичӀчӀизабизе ккола лъикӀаб, квешаб, малъа-хъвай гьабизе ккола рухӀияб тарбиялда хурхараб. ГӀемерго кӀудияб кӀвар буго нилъее гьитӀинго нилъер лъимал исламияб нухда хьвадизе лъалеллъун куцай. Эбел-инсул, кӀудиял яцал-вацазул, гьобол-гьудуласул адаб-хъатир цӀунулеллъун гьел лъугьин. Хасго гьаб Шамил район гьалбадерие бищунго хирияб буго нижер. Щайгурелъул гьаб Шамил районалда жани гӀадинав гьобол къабул гьабулев чи гьечӀо. Расул ХӀамзатовас абун буго магӀарухъе рачӀараб мехалъ: «Щвавун магӀарухъе бокьараб мехалъ, бухе цебе ккараб каву кӀовухъе, дур цӀар гьикъиларо, рокъой ахӀила, духъе тӀаса бахъун хъабарча кьела, дуе чодул хер базе хважан ина, хех-лъадул цӀалкӀуялъ наку бачина». ГӀайшат, нуж мекъи ккана гьаб кӀалкку моцӀалъ рачӀиналдаса. Нуж цо дагьа цере рачӀараани, гьединаб гьоболлъи нижеца гьабизе букӀараха нужее. Нужеца бищун буго специальный кӀалкку моцӀ. Щибаб моцӀалъ нуж рачӀаниги, нуж къабул гьабизе хӀадурал руго. Жакъа гьединаб тарбия лъималазе щвезе ккани, нилъ киналго цадахъ рекъон хӀалтӀизе ккела. Ай, мугӀалимзабиги, эбел-эменги. Цо школалъ яги садикалъ лъималазе тарбия кьун тӀубаларо. КъваригӀуна хасаб бербалагьи эбел-инсул рахъалдасанги. Лъималазе рухӀияб тарбия щвелъул рахъалъ исламияб лъай щвеялъул рахъги гӀемерго цебе тӀураб ва тӀалаб цӀикӀкӀараб буго нилъер гьанир ругел ясаздаги, мадрасалъул хӀалтӀухъабаздаги, мугӀалимзабаздаги бараб. Щайгурелъул нилъер гьаб буго 10-гӀанасев устар жанив вахъараб район. Гьединлъидал нилъ къабулал рукӀине ккела, гьел цӀаралъе мустахӀикъал рукӀине. Дун нечана ГӀайшатица бицараб хабаралдасан, Шамил районалдаса яс МахӀачхъалада гъодин ятани, нилъер гьанирги дагьа ратуларо гьединал лъимал. Нилъеца гъоде бер къапизе бегьуларо, бер къапщун нилъ чӀезе бегьуларо. Нилъеца битӀаралда битӀараб, тӀекъалда тӀекъаб абизе ккола. Нахъасан мацӀихъ тун, телефоналда ращурун гьанир щуруго рукӀине кколел. Нилъее къваригӀун буго нилъер гӀумру бачӀунеб гӀел битӀараб нухде тӀобитӀизе, битӀараб тарбия кьезе. Хадуб нилъее Аллагьасда цеве нилъее гьеб мехалъ жавабчилъи бигьалъизе буго нилъее. Нилъеца малъичӀин абула гъоз. ГьитӀинго гъотӀода бараб пихъ тӀагӀамаб букӀин абухъе, гьитӀинго исламалъул нухде лъималаз тӀамураб галиги букӀуна щулияб, тарулареб, рухӀияб рахъ борхулеблъун. Хасго нилъер гьаб район мустахӀикъаб гьечӀищ гьединаб мисалияб районлъун букӀине? Шамилил цӀаралъе мустахӀикъаб районлъидал нилъер, гьенив жанив 10-гӀанасев устар вахъарав росу, нижер ГӀасаб росулъги кӀигониги устар вахъарав росу бугелъул, гьединлъидал гьеб дида ккола гьал районалда жани гӀистере дида рихьун дица толароха. ГӀасасайин абурав чи дица гьединаб хьвада-чӀвадиялдеги, дица щиб бугониги, кинабго жоялда хадур дида абизеги абула нижерго росулъа руччабаз, мун гьезие эбеллъун йикӀа. Дие батӀалъи гьечӀо, ГӀасаса ятаниги, ГӀандиса ятаниги, КъахӀиса ятаниги, дир цогой букӀуна лъималазе кьолеб тарбияги лъайги. БачӀунелъул лълъар кквечӀони, лъутулелъул рачӀ кквезе щоларо. Гьединлъидал лъимада хадуб ракӀун тулей чӀужу ккола эбел. Эбелалда барабги буго тарбия кьелъул рахъги, лъималазе лъай тӀалаб гьабиялъул рахъги борхизабизе. БитӀун абуни, бербалагьи цӀикӀкӀинабизе кколеб возраст буго лъималазул 11-14 соналде рахараб мехалъ. Интернетги, компьютерги, телефонги кодобе кьун лъимер бербалагьи гьечӀого тоге. Гьелде гьеб ругьунлъани, гьеб унти нилъеда сах гьабизе кӀоларо. Сахлъи кьеги киназего битӀараб нухалъ хьвадизе ва рухӀияб тарбиялъ нилъедаго лъимал куцазе. Нижер ХӀедо школалъул мугӀалимзабазул буго гьадинаб определённый гьабулеб хӀалтӀи школада. Нижер ХӀедо школада цӀалев вуго кинавниги 500 гӀанасев цӀалдохъан. Гьезие тарбияги кьолел, лъайги кьолел руго 40 гӀанасев мугӀалим, учительзаби. Нижги светский образованиялъул чагӀи ругелъул, нижер гъобаги исламиябги, цинги духовно-нравственное воспитание абураб жого параллельно цадахъ бачун къагӀида букӀуна. ЦӀалдохъаби рикьун рукӀуна нижер определённый группабазде, ай классазде. Щибаб классалда нижер вукӀуна 15, 20 гӀанасев цӀалдохъан. Щибаб классалъеги нижер вихьизавун вукӀуна гъозул нухмалъулев, классный руководителин абулев чи. Гьев классный руководителас в начале учебного года нижер гӀунцӀун букӀуна учебно-воспитательный план. Нижер буго цӀакъ строгий организатор Гьориса ГӀалихан Расулович, цинги нижер щивав чиясул гьагъа план гьечӀого ниж лъималго хӀалтӀизе толаро. Гьеб планалдаги рукӀуна нижер 14 пункт. Щибаб пункталъеги букӀуна анкьида жани, хӀисаб гьабиха, цо классничас моцӀие ункъо. Гьеб мехалъ 12 моцӀида жани гьабизе ккураб гӀураб материал бакӀаруна нижеца данде. Гъос подпись гьабун, гъос цӀалиги цӀалун, гьеле гьеб тарбия кьеялда тӀад хӀалтӀизе байбихьула нижеца. Лъай кье гуриги нижеда тӀадаб буго тарбия кьеялъул рахъги. Щайгурелъул лъимералъул школалда щигӀа жо кканани, гъоб цӀалъ эбел-эмен рачӀуна кӀанцӀун. Дир васасул гӀин кьур бугила, дир васасдайила рукьалъ жо кьабун бугила, додинила гьадинил абун. А лъимералъе тарбия лъалъез ккар мехалъ, гъо лъималазда гъоза бичӀчӀулей гьечӀо, эбел-инсуца лъималазул рахъги ккун. Гьеб дуца мекъаб жо гьабун буго, дир вас, дун тӀад рекъоларо, битӀун гьабун буго гьеб мугӀалималъ, гьеб учителяца, яги учителяс абун эбел-инсуца абулеб бугони, гъо лъимал гьеб мехалъ битӀараб нухде ккола. ГӀемерал рукӀуна случаял, эб кинабго щибаб родитель, школалде вачӀарав родителса лъала, нужеда лъачӀониги гъол лъимал кинал рукӀунени. ЦохӀо рокъоб бугеб ункъо-щуго лъимаде лъай кьезе яги тарбия кьезе нужеда кӀолареб мехалъ, школада ругел 400-500 лъимералъе руководствоги гьабун, гъозул щибазе тарбияги лъайги кьезе кканани, гьеб цӀакъ захӀматаб жо буго. Гьале гьанир нижер коллегабиги руго гъода шагьаралдаса рачӀарал, гьезда жидедагоги бихьула. ГӀурус мацӀалъул дарс кьолеб бугилан нижеца, связь букӀинабула магӀарул мацӀалдагун. МагӀарул мацӀалъул кьолеб бугилан гӀурус мацӀалде букӀинабула, ай бухьин букӀуна. Гьелда гьоркьобги бокьараб асар, художественный литератураялъул асар цӀалулеб бугони, гьелда жаниб нравственное воспитание, рухӀияб рахъ борхичӀеб суал гьечӀо кибниги. Гьале гьагъалда тӀад тӀад кьола нижецаги, щибаб классный часалдаги гьабулел мероприятияздаги. Параллельно нижер гъоба буго совет юношей и совет девушек. Совет девушек бачана 10 гӀа соналъ дица. Гьанже цо дагьа методобъединениялъул руководительлъунги тун, дица гъоб хӀалтӀи нахъе кьуна, жеги чӀаго яй Хунзахъа ячӀарай нижер ва хӀалтӀулей ясалъ бачунеб буго. Гьеб председательлъи совет девушеказул гьабун. Васазулги вуго нижер исламияб нухги бугев витӀарав ритӀухъав чи вуго нижер Юнус Магомедовичин абулев, гьес васазеги букӀуна вагӀза-насихӀат гьабулев. Нижер моцӀида жани цо-цо мероприятие отдельно рачун васалгун, отдельно рачун ясалгун гъозие букӀуна нижер гара-чӀвари. Хьвада-чӀвадиялъул рахъалъ жанибго школалда букӀуна, гӀиси-бикъана бугониги, гъолго телефоназул гьаниб бихьизабураб сцена гъобаги букӀунелъул. Это больная тема в школе. ГӀемерисел исана 50 телефон бахъун букӀана, организаторги, директорги жанивги вачӀун, милициялдаса добаса гьагъаб детекторал жиги, гьагъаб цадахъ гъобги босун, металлоискатель балагьизги балагьун, 50 телефон нахъе бахъун букӀана лъималазухъа. Гьеле гьединаб унти буго, босуге лъималазухъе, кьоге телефон абураб мехалъ, ай кьолел руго лъимал кӀудиял гӀези, жидер бищунго навороченныйха, лъикӀа-лъикӀал росун кьолел руго. Рес бугелъулха, щайгурелъул интеллигенция бугьани бакӀарураб. Гьеб интеллигенция бугеб бакӀалда телефонги рукӀин ккола, ретӀа-къайги лъикӀаб букӀин ккола. Амма нижер гъоба чӀезабун буго школьный устав. Уставалда рекъон нижер букӀуна единая школьная форма. Я рачӀун ан ясал гьединго, гӀодор къулани мугъ бихьуле, цинги цевеса керен рагьара, гъадина кофтаги ретӀун, нижеца отдельно рачиниги рачун, беседаги гьабун, накалдаса гъоркье араб гурони юбкаги биччаларо, цинги гьагъаб водолазкал абжуги ретӀиз биччаларо, жилетка, школьная форма или фартук. Гьеле гьединаб закон чӀезабун буго. Чанги лъала родительзабаза, лъимал форма гьечӀого рокъор ритӀаралъиги ритӀула. Гьелъие кӀвар бахъулей чӀужуги нижер завуч ПатӀимат Гаджиевна йиго, ва я чӀаго лъабулей гӀумру кьеги гьелъие, жеги хадуй ккунги хӀалтӀизе, нижер наставник хӀисабалда. Гьединлъидал цере ругел умумузул нухалъги рилълъун, гьагъаз малъухъе нилъ анани, нилъер лъималги уна. Амма гьанже гъодин уни гьечӀо, щайгурелъул гьача дица абухъе, сонисей магӀарулай жакъа батӀияй йиго. Цонисе магӀарулай дунги жакъа батӀие йиго, цонисе магӀарулалъ дие тарбия кьуниги. Амма дида гъоб гьанже жакъасе магӀарулалъ гьабулеб жо дида сурукъ бихьулеб буго дун кӀудияй гӀунгӀан. Гъодина заман, дунги кӀвеятилаха гъодина гӀакълу гьечӀеб. ГӀаданги заман бараб мехалъидал гӀакълуялде рахуне. Гьединго дие бокьун буго абизе, гьал тӀаде гӀун рачӀунел гьал гӀолохъанал улбузе кьезе, насихӀат гьабизе, совет гьабизе, гьез бицунеб гьаб магӀарул гуреб батӀияб гӀурус мацӀ рокъоб бицичӀого тезе. Дир гьеле кӀиабилеб унтараб суал, магӀарул мацӀалда тӀасан. Жакъа районалдаги рукӀун, школаде рачӀунел гӀисинал, первый классалъул лъимал гӀурус мацӀалда кӀалъараб мехалъ, гъоб жо магӀарул мацӀ киб ара гъозул, щай гъоб бицунареб рокъоб? Гъоб садикалда жанисанго рачӀунеги руго гъол, гъоб садикалда жаниги воспитательницаги къваригӀина умукъусун магӀарул мацӀ лъалел. Цадахъ рукӀинаре дуца гъура. Дица гъобаса дица принимать гьарулел ругонани, дица магӀарул мацӀ лъаларел лъимал дица гъуре рачинарел абизеги кӀвезе бегьул, щайгурелъул нилъер гъоб кӀиябго бугониги, цо дагьа тӀаса масуго толеб буго. Гьединлъидал аван вацӀцӀада хадур ракӀ унтулеб буха. Щайгурелъул гьеле гъодина родительзабаз, щайгурелъул гъоб шагьаразда больная тема. Интернациональный семьяби ругеб бакӀалда лъарагӀазе, даргинал ун магӀарулазе, гӀурусал рачараб мехалъ, гъоз бицунеб буго гъоба международный язык, гӀурус мацӀ. Гьанже гъоза лъалеб гьечӀо, я гьабаб, я добаб. Расул ХӀамзатовас абухъе, кӀиго хъарбуц кодоб ккун бажарулароха, цояб кквезе ккела щулаго. ГӀурус мацӀ лъачӀеб мехалъ магӀарулалде рекерун, магӀарул лъачӀеб мехалъ гӀурус рагӀи абун гьеб жо рекъоларо. Гьелда рази гьечӀо, диналъул яцал, дун. Гьанже тӀаде гӀолеб гӀелалда абулеб буго дица гьедин. Первый классалда рачӀарал лъимал гӀурусал кӀалъалел нухда нани ккараб мехалъ здрасьтилан те, хутӀарщинаб жо гаргадулел руго. Щай гъол мультиказеги балагьизе, телефоналги кьун, играть гьаризеги толел, компьютерза нахъа кӀусун толел. Жакъа нужеца хӀисаб гьабе, нилъер миллат, нилъер магӀарул мацӀ билани, нилъер миллат билила, нилъ миллат гьечӀого хутӀила. Гьеб мехалъ нилъер паспорталда щибилаха гъоба хъвазе бугеб? Я евреялилищ хъвалеб гъора, яги гӀурусалилищ хъвалеб? Аварецилан хъвал гъоба или аваркайилан абун хъвал. Гьеб жо хъвалареб бакӀалде кколеб буго нилъер. Росабалъ нилъее. Дун школалде цӀалулеб мехалъ дир йикӀана гӀурус учительница. Щуали классалда йигеб мехалъ, Михеева Татьяна Александровна. Дун йикӀун гъолда бицин гӀурус мацӀ лъаларого, кидадай дир гӀурус мацӀ лъала абун. Гьагъаде бугеб рокьиялъ ана дун гьагъа филологический факультеталдеги, ва я цӀализеги. Гьанже школалда хӀалтӀулеб 20 соналда жани, цо 10 сон ун хаду, мунагьал чуре нижер директорасул, дагьа магӀарул мацӀалде рокьи цӀикӀкӀинабизе кӀигониги учительница йиго, дида тӀадкъана дарсал кьейил абун. Кьунаха дица гъол дарсал, дир филологический бугониги, дие гъоб цӀакъго хиралъана, дие цӀакъго бокьана гъоб. Гьединлъидал дие магӀарул мацӀ гӀурус мацӀалдасаги хиралъидал, гьеб магӀарул мацӀ кӀочон течӀого букӀине бокьун дие насихӀат гьабизе хадусеб гӀелалъеги. Цойги гьагъаб магӀарул мацӀалъул хӀакъалъулъ бугеб кечӀ цӀалила дицаго гьабураб. Дун залму гӀадинай кочӀохъан дун гьечӀоха, амма гьечӀониги дие цӀакъ бокьун букӀана гьале гьадин цо мажлисалде щвезе. Аллагьасго ячана дун гьание. Авар мацӀ. МацӀ кӀочонеб буго магӀарулазда, дица щиб гьабилеб, БетӀергьан Аллагь, унтараб ботӀрое дару батула, билулеб мацӀалъе щиб дару щвелеб? Щай магӀарул росулъ рагӀулеб гьечӀеб гьуинго бицунеб берцинаб калам, щай гӀун бачӀунеб гӀел гӀанчӀго хьвадулеб, гӀумруялъул пикру мукъсанлъун унеб? Бокьилаан дие доб Расулида рахьдал мацӀ кӀочарав лачин вихьизе, цинги бокьилаан дов шагӀирасда миллат кӀочаразул зигара базе. Метер магӀарул мацӀ холеблъи лъандай, хабалъе иналде Расул кӀалъарав, мацӀ кӀочон танани миллат лъаларо, миллияб магӀарул мацӀ цӀаличӀони. Рахьдал мацӀ кӀочани, кӀочина росу, росдал гӀадатазде нуцӀа рахала, гьуинлъи далъила, гьудул тӀагӀина, тӀагӀамаб магӀарул мацӀ кӀочон тани. Умумуз нилъее ирсалъе тараб аваразул калам гьарула цӀуне, ЦӀадаса Расулил рахьдал мацӀалде бугеб гӀадаб букӀа нужерги рокьи. Дир кӀудияб гьари гьадал улбузде гьарула, гьабуге нилъ сурараб жо, биххаго бугилан ракӀалдеги ккун, бицунге лъимада батӀияб калам. МацӀал гӀемер руго гьаб дуниялалда, дуйго рокьанагӀан лъазе гьаре гьел. Амма магӀарулал, магӀарул калам рагӀизе бокьила щивасул кӀалдиб. Гьаб буго тӀоцебесеб суал, больная тема тана. КӀиабилеб буго дир унти школа лъугӀун нахъе унел лъималазул, улбузул унти. Щия эбелда лъала лъимер кӀуди гӀур мехалъ, нилъедаса ар мехалъ, яс къватӀив унев йигониги, вас къватӀив унев йигониги, нилъер ракӀ букӀун гъозда хадуб. Гьагъаб лъимералъе щиб къварилъи ккелеб, кин гъол хьвадилел, гьезие насихӀат гьабулел, гьезие мисалал рачунел, вореха, дир яс, йитӀун хьваде, вореха, дир вас, мекъаб нухалъ унге. Нилъ цадахъ гьечӀони гъол гьудулзабаца мекъаб нухалъ тӀамула. Гъол гьудулзабазда божун гъол лъималги тун, нилъер ракӀ букӀунаре. ГӀемерисел руго гьаниса, рехун магӀишатги тун, лъимал цӀализ армехъа цадахъ гъоре цӀалулеб бакӀалде ун, гьенир чӀолел улбулги. Гъозие азарго баркала гьечӀищ гъодин лъималазда хадур рукӀине. ХвезегӀанги нилъ, херлъизегӀанги нилъ, хвезегӀанги нилъер лъимер. 50 сон бараб лъимер нилъер бугониги, 80 сон бараб эбел йигони гъоб нилъер лъимер буго. Нилъеца лъимадуе гӀадлуги гьабиз ккола, нилъеца лъимадуе тамихӀги гьабиз ккола. Гъоб лъимер мекъи бихьизе хъвунгилан ккезе бегьуларо. Гьаб заманалда дица тӀалаб гьабула, гьанже буго дир выпуск, 52-й выпуск, 11 класс нахъе унел. Гьезие гӀурус мацӀалъул дарсги кьола. Дица гъол лъималазе бицунищинал жал нухда къватӀир рахъал меха, гъоза дандчӀвазе ругещинал жал, хадуб абуна дица, цо 10 сонасан нуж встречалъ рачӀар меха, нуж рачӀа дида аскӀоре, ПатӀина Закировна, дуца абураб жалде кканаха ниж абул хӀалалде. Гьел гьедин ккезе чӀогейил абун. Гъозиги букӀуна нижер гьагъавго наставлениял къватӀире унел. Гьаб мекъаб заман нужеда бихьулеб буго, терроризмги, гьебмехалъ гьаб наркоманияги кинабго тӀибитӀараб заманалда, нилъер гьанибги гьеб нахъе хъан гьечӀебха. Дица гьале гьаб районалда жани гьанжелдаса нахъе дица лъазеги гьабулеб буго, гьанир ратаниги ратичӀони гьадал тукабахъ гӀебеде. Гьагъаб насвай бугониги, гьагъаб лъималаз тӀаде балеб жо бичулеб батараб бакӀалда, гьадаб бакӀалда цӀа лъезе чи тӀамизе вуго, гьале лъазе бугеб. СунтӀ букӀа, щиб букӀан, дие бокьинаро. Щайгурелъул дида бихьулеб буго школалда жаниб бугеб жо. Анлъабилеб классалда рачӀунел лъималаз гьагъа жо хӀалтӀизабулеб батараб куц. Гьагъале гьагъа щивасда лъалареб батани гьечӀил абуге. Эбелалъ бахчун лъимер тӀубаларо, эбелалъ бацӀцӀун лъимер тӀубаларо. Аллагьасда цере нилъ ритӀухъаллъун, битӀараб нухалъ лъимер рачунел рукӀин ккола. Дица гӀемераб базарна насихӀатги гьабула, лъимал жалго гьагъа бакӀалде испытание гьабун, гьабуралъиги лъазабуна. Дун гьагъас аскӀойги инев, дир вацгӀаласул вас вуго, гьагъа Дагъистаналда вугев, против террора, цинги против наркомании абун, всероссийский гьагъа бакӀалда жани хӀалтӀулев. Гьагъа васас гьари тӀадкъан буго дида гьагъадин балагье, цинги жиндихъе гьагъаб доносить гьабейил абун. Нилъер рекъараб бугищ Шамил районалда гъодин жо тӀибитӀизе? ГьечӀо. Улбул, яцал, гъоб бихьичӀого, гъоб батичӀого нилъеда хадуб ккола. Валагьилаха абула гьадин, хун ратанилаха, инфаркт ккун бугила, приступ ккун бугила, гӀолохъаби унел руха нилъеца ратӀалъун. Щиб гьабун? Передозировкаги ккун. Гъоле гъоб жоги хӀалтӀизабунха. Гъоб гьанже Китаялъги, дола евреязги, дола бечедалщинал чиновниказги, мафиялъги бахъун буго гъоб нилъее жидего гӀарцу гӀоло. Нилъер лъимал чӀвазе Америкалъги. Гьеле гьедин абун, гьелъиеги бокьун буго дие вагӀза. Лъабабилеб суал буго дир нужее, гӀибат-бугьтанал тӀасанги. По WhatsApp рукӀуна харбал, сверулел рукӀуна харбал, гьогъодинила, гьадинилан. Нилъедаго касаться гьабулар жо, добе гьаниб босизе кколаро. Нижер ГӀасаб росдал имамас, нижер ГӀасаб росдай гьабураб вагӀза сабаблъун букӀана цо WhatsApp сверулеб гьадинаб жо. Бихьизабун киса-кибего рехун, киса-кибего рехун. Гьабуге, диналъул яцал, битӀараса битӀара абизе ккола. Гъоб цо рехъадул чахъу камуларищ гӀадалаб? ГӀадалаб, цинги гӀанчӀа гъодинаб гӀолохъанлъиялъул бугони, кинаб бугониги гӀадамги вукӀуна гъодинав. Нахъа эмен гьечӀев, вац гьечӀев, рос гьечӀев чиги вукӀунлъу гъодина, гъоздаги бичӀчӀизе хъатӀизе абураб жо, нужеда мекъи бичӀчӀуге, битӀуницар жо. Гъодинал имамзабиги, гъодинал бегавулзабиги гӀемерлъаги нилъер районалдаги. Дица гьабураб кӀиго качӀ букӀан, дица гьанже гьеб цӀалиларха, дица хадусел тела, ГӀайшат, гъов. Хадуседа цӀализе. Нужее баркала, кӀудияб баркала гьанир рачӀаралъухъ, нижеда бараб жо нижеца кинабго гьабула лъималазе, къваригӀун буго рукъзан цадахъ хӀалтӀизе умумулги учительзабиги. Баркала. Аллагь разилъайги, ПатӀина Закировна, мун гӀадал учительзаби гӀемерлъеги гьанир. Баркала. Гьай, дагӀваталъул отделалъул хӀалтӀухъанлъун йосизе рекъарал гӀадан йиго. Машаллагь. Гьанже рагӀи кьела нилъеца МухӀаммадова Залму. РагӀи кьела нилъеца Залму МухӀаммадовалъе. Нужее представить гьайизе кколей ратуларо, член Союза писателей, нужер районалъул поэтесса. РорчӀами, хӀурматиял дир районцоял, дир ракьцоял, рорчӀами, хӀурматиял гьалбал. Дун цӀакъ йохарай йиго гьадинаб мажлисалда данделъи щвеяса. Дир гӀемерал гьаб хани къояде ине кколеб бакӀалги рукӀана, дида ГӀайшат гьани ине йигин, НурмухӀаммадов ГӀайшатги йигин абун, дица кинабгоги тун, гьеб бакӀалда гӀахьаллъизе щвей, дие кӀудияб даража букӀинин абун ракӀалде ккун дун гьани къватӀияхъана. Я Аллагь, кидаго Гьадинаб данделъи нилъер гӀемерлъаги нилъер районда. Нилъер район буго бищун устарзабиги гӀемераб, бищун диналъе киса-кибго кӀварги кьолеб букӀараб район. Активистал абураб жоги пассивистал абураб жолъуги магӀна буго, активистал киса-кибго цере рахъун, гьал нижер цодал пассивный руго, ГӀайшат, гӀадамал. Цодал пассивный руго. Гьаб зал къачӀайги, гьеб жо гуро гьаниб аслияб жо. Аслияб жо буго, гьале гьеб мун гӀадин гӀадамалги рачӀун, гьаниб данделъиялда гӀахьаллъизе щвей. Гьеб жив-живасул рекӀелъе биун дуца гӀадин тӀолел чи нижер гьаниги гӀемерлъаги, я Аллагь. Цинги дица цоги абизе бокьун буго, нижер цӀакъ бокьун нижерго ракьги, районги кутакалда хирияб буго. Нижер кутакалда иманги бугел, иманги рекӀелъ бугел чи. Цоги гьанир дида сахиго гьале Гъуниб районалъул сугъралъе Хадижат, гьалъцин дида абуна гьанир эхеде рачӀун гьанжер кӀалъай ккана, нужер районада гӀадин косынка бахъарав чи жинда вихьичӀила гьанив. Дин жодор райондецин гьечӀин, гьечӀо гьадинаб. Дица хӀалтӀуе рагӀи ун йикӀана цо районаб, цӀар абиларо дица гъоб районалъул. Гъолъ абуна, гъура ругел руччабазул ретӀел хьитги, гъоз квана-гьекъи букӀун мухъ ба, гьабулеб букӀараб жоги бихьараб мехалъ жинца абунила, нужер магӀарулал гьадинал чийищ ругел, дида Залму МухӀаммадовалъ батӀияб бицун букӀана. Гьадинаб иман гьечӀеб, ислам гьечӀеб бакӀ, район магӀарулазул батилин абун дида ккун букӀинчӀин абун. Гьединаб районалдаса йикӀинаса дун йохарай чӀухӀарайги йиго. Мунагьал чурав жинди Расул ХӀамзатовас хъван буго кечӀ, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвайги дун жакъаго жанир ракӀ кьвагьун абун. Гъосул лъималазеги лъалеб букӀинчӀо магӀарул мацӀ. Лъаларо. Гьесул лъималазеги лъаларо. Гьединалъул нилъер наслаби течӀого рукӀине, мун гӀадинал чи чӀагоги таги, нижер гьанирги гӀемерлъаги, я Аллагь. Нуж ругегӀан къоялъ тӀарикъаталъеги исламалъеги хӀинкъи гьечӀо. Дир гьаб росдахъ чӀалгӀун ракьалъухъ урхъун йикӀуна, гьале гьадинаб кечӀ гьабуна дица цо нухалъ гьаниги ячӀун тӀайсун унеб мехалъ, нухтӀа гьабун хъвараб кечӀ буго дир гьаб. Баркаман росу мун нахъ толеб буго. Нахъеги дун духъе кидадай щвела, щинкӀун ине буго дир цебе мегӀер, цойги мун бихьизе къотӀи бугодай. МагӀил цӀурал берал нахъ руссунги тун, ячун уней йиго дун машинаялъ, росулъе чӀалгӀараб чӀалгӀенги баччун, буччун лъолеб буго дир рекӀеда накӀ. МугӀрузухъ гӀащикъай къваридунги тун, къисматалъ йитӀула апараклъуде. КъулгӀадул лъел цӀезе гъира буги дун, къадаралъ ячула иси йикӀаян. Кинал розабазда данде гьабилеб, дир мугӀрул тӀогьисан тӀун кьечӀеб гӀидра, кинал хӀабургъарал хӀорахъ хисилеб, дун гьикъун къеч хьвачӀеб къулгӀадухъалъин. Къо-мех лъикӀ гӀагараб, дун гӀураб росу, гӀурибе унеб кьо рекьарал хурзал, къо-мех лъикӀ бищунго зодиб гӀагарда, зиуриб щобазда щущан бугеб накӀ. Гьедин бокьула дирго росуги ракьги. Гьаб росдал чияз, гьал исламалда ругел чи руго гьал, гьазул рекӀелъ иманги щулияб буго. Иншааллагь, гьазулги рукӀине церехъаби мун гӀадинал, ГӀайшат, иншааллагь. Жеги лъикӀа-лъикӀал гьадинал данделъабиги гӀемерлъаги, мун гӀадинал руччабиги, иманги бугел, тӀарикъатги ккурал гӀемерлъаги. Нуж ругегӀан къоялъ исламалъеги диналъеги хӀинкъи гьечӀо. Диналъул темада цо кечӀги цӀалила дица цӀияб. ТӀаса лъугьа, Аллагь. Итни талат абун тирула къоял. Толеб буго гӀумру, гӀагар буго хвел. КигӀан рагӀизе дий бокьичӀониги, гьелдаса лъутизе нилъее гьечӀо бакӀ. Лъаларо, лъаларо цогидазул иш, цадахъ босе къайи-къачӀан гьечӀо дир. Къоял халваталда тӀамичӀо жеги, сардал гӀибадатккун рогьинчӀо жеги. ХӀалакун, екерун рантарал какал камиллъанадайин буго щакдари, радакь яхъинчӀого ккунтарал кӀалал къабуллъанадайин буго васвасди. КӀалмацӀалъе гӀадлу кьун бажаричӀей, берцин йихьиладай дун Аллагьасда, дунго рази гьечӀей дир гӀамалалда, мун разилъиладай, я дир БетӀергьан. ГӀумру ине буго напсгун семулей, дун мекъи тӀамуге йитӀун ячеян. Рагъ буго шайтӀангун щибаб къойил дий. Бегьулареб дида бихьугейилан. Бикъун хъамун щвараб магӀишат бокьун, хӀарамаб рахъалде дун цӀацӀцӀагеян. ЦӀадуба баккизе цӀа тариялъе, дихъе бегьараб квер нахъе тункеян. Дуй бокьараб гуреб бокьуге диян. Дун дуда гьардола дарманав Аллагь, дуе риханщинаб рихинабеян. Цере ккола дуда кверал, БетӀергьан. Дида тӀаса лъугьа, ТӀадегӀанасев, хӀузуралда чӀезе иман гӀенчӀелъул. Тавбу къабул гьабе, я дир БетӀергьан. Гьаб тавбу цӀунизе тавпикъ кье, Аллагь. Шукруги дуй буги, дунял бижарав, дун бусурбаралъун йижун ятидал, реццги дуе буго, гӀалам бижарав, гӀибадат гьабизе гӀакълу кьун тедал. Баркала нужее. Баркалаха, Аллагь разилъеги. Нилъ руччаби рукӀуна, диналъул яцал. Щибаб къойил нилъеца рокъоб гьабулебщинаб хӀалтӀи гьаб гӀадатлъунги бихьун, гьаб гьабичӀогоги тӀубалареб, гьабизе кколеб жойила. Гьалъухъе нилъее Аллагьас кьолеб щибго жазаги букӀунарила кколел чагӀи руго нилъ. Рукъ лъухьи букӀа, рокъоб гьабулеб бокьараб магӀишаталъул хӀалтӀи. Амма щиялда нилъеда лъазе ккола, Аллагьас нилъее щибаб хӀетӀалъухъцин, щибаб багъарараб квералъухъцин нилъее кири хъвалеб букӀин. Гьелда бащалъун, гьелъие гӀоло нижее цӀализе рокьун рукӀана цо чаналиго хӀадис руччабада хурхараб. Иманги яхӀги бугей, Аллагьас тӀад лъурал фарзалги тӀуралей цо чӀужугӀадан ящалъула 70 гьединалго бихьинчиясда. Гьединабги чӀужугӀадан ящалъулила 1000 бихьинчиясдаги. Гъваридаб исламияб лъай бугей чӀужугӀаданалъул кӀиго ракагӀаталъул как хирияб буго, гьеб гьечӀей чӀужугӀаданалъул 80 ракагӀаталаса. Лъимер хахарай эбелалъе щолила гьеб рахьдал тӀири рикӀкӀун кири. Гьаб хӀадисалъухъ лъикӀ гӀинтӀаме. Нух битӀичӀого, ракӀ пашманлъун, свакан рокъове вачӀарав росасде рохалида дандчӀвай гьабурай, гьесул ракӀ батарай, гьесие кумек гьабурай чӀужуялъе хъвала бащдаб жигьадалъул кири. Ай, рокъове вачӀарав росасе дандеги, дандчӀвайги гьабун гьимарай чӀужуялъецин. ГӀемераб жо гьабизе кколаро. Гьимун дандчӀвай гьабурай чӀужуялъецин хъвала бащдаб жигьадалъул кири. Рос-лъади цоцадехун рокьиялдалъун ва хӀеренго ралагьараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьги гьезухъ гьединго балагьулел, хириял диналъул яцал. 12 соналъул къабулаб гӀибадаталда бащадаб кири хъвала ва киналго мунагьалги чурула, кигӀан жиндие захӀмат бугониги, кигӀан свакан йигониги, сундухъго балагьичӀого унтараб лъимер хьихьулей эбелалъе. ГӀака бечӀого зикру бачарай чӀужугӀаданалъе дила киналниги хӀайванаца дугӀа гьабулила. ЧӀужугӀаданалъ чадие ханжу буцизе байбихьулаго ва гьеб лъугӀизегӀан бисмиллагьги бахъун Аллагь рехсолаго гьабулеб бугонани, тӀолабго магӀишаталда ва гьеб чадида гьелъул баракат лъолила. ЧӀужугӀаданалъ рукъ лъухьулаго зикру бачанани, гьей чӀужугӀаданалъе КагӀба рукъ лъухьарагӀанасе кири бугила. Жиндица какги балей, кӀалги кколей, росги рази гьавулей чӀужуялъе рагьула алжаналъул микьабго рагьу, гьелъул бокьаралъуса жание айила абун абизеги абулел гьелде. Гьанже нижее рагӀи кьезе бокьун буго нужер районалъул гьанжего-гьанже тарай ясиго гьай. Нужеда ккоге хал гьанир выступать гьарулел Залма МухӀаммадовна йикӀа, Умукусум МухӀаммадовна йикӀа, гьал тун батӀиял гьал гьанир цере рахъун актёрал ругила. Гьазие эсибе къина гъалатӀ букӀа, цогидаб жо кӀалъазе лъангутӀи, хӀинкъи букӀа, нужеца тӀаса-маса тун теха нужер ясаллъидал ал. Гьанже гьай яс Ибрагимова Сидратие нилъеца рагӀи кьела нужер районалда жаниб гьаб исламияб лъай кьеялъул хӀакъалъулъ бицине. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь, хириял диналъул яцал. Хъизан-лъимал жагьилго теялдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларин абула. Гьединго гӀарабаз абула, «Ал-умму мадрасатун» абун, эбел йиго мадрасайин. Щайгурелъул садикалдаги лъималазе жо малъулейги чӀужугӀадан йиго, школалдаги лъималазда аскӀой гӀемерисей чӀужугӀадан йиго, рокъой жийго эбелги жийгоги йиго. Гьединго районалъ эбеде ясазул мадраса буго, школалъул ясазул буго, садикалда малъула дин ислам лъималазда. Гьединго руччабазул, руччабиги жиб-жиб росулъ алхӀам малъанги, Къуръан малъанги малъизе бакӀ буго. Гьеб цӀалиялъул рахъалъа, алхӀамдулиллагь, районалда лъикӀ буго. Баркалаха, Сидрат. ГӀемер жо бицинчӀо, амма гъварида букӀуна, устарзабазул рагӀиги гьечӀищха, лъикӀаб чодуе цо цӀал, лъикӀав чиясе цо рагӀи гӀолила. Гьеб жоялдего лъикӀ батула щибаб росулъ. Амма гьалъ бицухъе, бицарагӀан лъикӀ батуларила ккола, щибаб росулъ яс йикӀарагӀани гьаниб тӀад яхъун чӀелила ккола анха дида, гъоб дарс кьолей йикӀа цогидаб гьаниб малъа-хъвай гьабулей ясал ругони. Аллагьас нужер гьединал ясал гӀемерал руго, амма гӀемерал ясаз гьабулеб гьечӀо. Гьеб жоялда тӀад хӀалтӀизе ккола Шамил район. Нилъ щай соялъун ругел, дир магӀарулал, махӀцин хутӀун гьечӀин хӀеренлъиялъул? Лъица хъачӀ гьарурал тамахал ракӀал, рекӀел гурхӀелалъул лъалкӀ хутӀун гьечӀин? Ялъуни нилъ гьачӀого тӀагӀунищ араб, тӀей гьечӀеб цоцаде букӀараб рокьи? Бусурман диналъул лъай гьечӀогонищ гьадин жагъаллъараб рухӀияб мина? Щай нилъ ругьунлъарал гӀасилъабазде, чӀвай-хъвейгун рагъазде, макру, цӀогьалде? Цоцалъ бащун кӀиго диналъул яц тун, гӀодоре риччачӀел нилъер умумул. Кибехун ккун бугеб нилъер маслахӀат? Сунца бахчун бугеб нилъер хӀеренлъи? ХӀажалъи ккаралъур къватӀир рахъунел, кӀал къолал руччаби, нуж ругеб бакӀ щиб? Гурдеялъул къвалал къокъ гьарулелъул, къотӀун гӀаги гурищ намус ун бугеб? Гъансинир кӀазаде кӀулал ралелъул, гъоркьехун кканадай нилъер хӀеренлъи? Бихьиназул нодо букӀараб мехалъ, битӀизе гьабизе кколеб бакӀалда, данде букӀинаби гӀадатлъунги ккун, гьелъ гӀаги гурелда нилъ холел ругел. Багьана лъаларо, гӀилла щоларо, амма дол гуро нилъ батӀиял руго. ТӀагӀун унеб буго чӀужугӀаданлъи, лъугӀун унеб буго рекӀел хӀеренлъи. Дол согӀал, квачарал, ракъарал соназ къвакӀун чӀун рукӀарал руччабаздасан ирсалъе щвараб жо щиб бугеб нилъер, щай намус бичулеб боцӀуе гӀоло? ВатӀанияб рагъде бихьиналги ун, бихьинчилъиялда чӀарал улбуца нилъее нахъе тун гурищ букӀараб борчараб рачелги гӀунтӀараб тӀилги? Вай, дир магӀарулал, дагьлъулел руго динги, яхӀги, хӀалги цӀакъал руччаби, гӀун бачӀунеб гӀелалъ мисал босизе, бацӀцӀад гьабе, яцал, ракӀги гӀамалги. Киналго форумазда цо хасаб настроение кьолеб, хасаб рекӀел гъей, доб цебе заманалде урхъин бачӀунеб жо буго нижер щибаб росдал форма бихьизаби сценалда тӀад. Нужер гьаниб Шамил районалда дида лъала, дида берда бихьун лъалеб жо буго, гьедирил тӀалъиялъ жеги тун гьечӀо гьаб форма. Машалла. Нужер гьаниб цо гӀажаибаб жоги батуларо нужерго букӀараб форма ретӀи. Амма метер къоялъ хӀебда жаниб батӀи-батӀиял яс, гьал гӀолохъанаб бихьани нужеда гьидирил ругила ккогеха, цоги-цогидал росдал ясалги рукӀине бегьула, нужер гьаб форма цӀи гьабун, берцин бихьун цӀидасан гьаб формалде рачӀун. Гьанже гьал ясазе нижеда бихьизеги бихьичӀо, гьеб форма бихьизе бокьун буго, цере рахъине рагӀи кьелаха гьезиеги. РачӀа, ясал. КигӀан берцин руги, диналъул яцал. ГьечӀищха? Гьадинаб гӀемераб жо тӀад бан рилълъинчӀониги, гьадинаб бахчараб, гьадинаб форма камурав чи нужер рокъо-рокъор рукӀинчӀо. Жакъаги, алхӀамдулиллагь, рихьулел гьечӀо раккарал, гъуждул, гьеб-доб цебе лъурал чагӀи рихьулел гьечӀо, амма гьол цебе заманаялъ нижер умумулги гьедин хьвадулароан, бахчулароанила абурал чагӀазе гьале доказательство. Гьале далил. ГьадигӀан. Гьеле гьеб, представьте, да, Уммукулсум МухӀаммадовна, нижеда лъаларо нужерал лъил форма щиб. Гьале гьаб хъабла тӀад гъучибги буги ккола гьанхъадерил форма. Гьаб лъендерил, цӀегдерил гьабула, гьаб гьидерил форма. Гьаб къилисизе форма. Гьадинги форма. Машалла. Гьадинаб форма ретӀун ясал рихьидал, нужеда ал клубалъул хӀалтӀухъабила ккоге. Ал рукӀине руго, гьабги берцин бихьун, метерилса гьадинаб форма ретӀун цо-цо яс йикӀине бегьула. Хадуб ккунго гьанже рагӀи кьезе бокьун буго кӀиабилеб сценка бихьизабизе мадрасалъулго ясазе. Гьеб сценка буго ригьиналъул хӀакъалъулъ букӀине кколаха. Гьуя, Хадижат, рагӀанищ гьес дуда? Щиб гъарин бугеб? Ва бабай, гьанив WhatsApp-алда бицунареб жого гьечӀо, яц. Машаалла, машаалла. Балагьи, яц, балагьи. Дуцаги щай, яц, гьадинаб телефон босуларе дуего, чӀинкъазабулей кӀи. ЮцӀа, яц, гьеб гӀай щибизе, гьаниб балагьи бугеб. ТӀасан чӀинкъани фонарь бакула, багӀараб чӀинкъани къала, гӀурччинаб чӀинкъани ахӀунги уна. Гьединал жал кьоларес дие, гьанже лъиниги гьечӀо гьединаб телефон. ГӀинтӀа чӀванани ахӀулебги рагӀула. Гьебги кодоб квинкӀа ханжи мун. Гьаб лъикӀаб гьечӀищ, гьаб хабалъе хӀетӀе бегьизе щварал заман щварани лъигӀаги гьеб щибизе гъари. Бугев гӀаги гӀумруялда кеп босизе ккеларищха, яц, нилъеги кӀиго нухалъ букӀунарелъул аб. Доб дуниялдаги кеп патӀа йикӀинин мун. ЙикӀинарищха? БетӀер унтулеб бугищ жакъа? Яц, дир бетӀер унтулечӀо, дур унтараб гӀадинищ гьец бугеб? Цо гьаб цо къагӀида хун буго. ЧӀе, чӀе, дида лъалин ккедару. Уя, гьаб Мая, цо речӀчӀизабе я. ЧӀа-чӀа, бахче, бахче, хӀузур ячӀин йигин. Балагьи, балагьи хьизе. Гъолъул буриялде балагьи цо мун. Капусталъ гӀадин бетӀерги ккун инего цеса. Ой. Йо, ГӀаишатилас рагӀулаха цагъай. Гьа, дой цо нилъер мадугьал ГӀаишат. Иш, мадрасалда цӀалулегил рагӀун букӀанаха, сурара жогец чуба-чуб садин куцги ккун ихьуларищ? Долъие цӀакъ додинал рокьулатил. Уй, бабалияс, гьалеха бабалияс. Вай, мунищ эбе мун йикӀарай? Дун йикӀанаха, мун кин йикӀарай, дир яс? Дун салана дун йикӀана, рахсат айсун щвана. БитӀараб гьабун буго, дир бабал, битӀараб гьабун буго. Унго, унго, дур ясищ? Дир ясха, ХӀалима, дицаго гӀезаюра жо йигоха, яц. Машалла, машалла. ЦӀаличӀеб бакӀги течӀоха гьес дир ясалъ. Педалда цӀалана, медалда цӀалана, магистратуралда цӀалана, университеталда цӀалана, цӀаличӀеб бакӀго хутӀичӀо. Машалла, машалла. Дирги ха вугев цо вас 23 сон барав. Васила вугев? Академик, гӀалимчи. 18 сон барай дир ясги. 6 соналъ мадрасаялда цӀалана, микьабилеб соналъ хӀалтӀулеги вуго. Уя, уя, гьелеха, яц, бегьана. Ригьинабизе заман щванчӀищ гьес дуре васасе? Дос абураб гьабилаха, лъаларо гьанже. Гьедин тезе бегьулищха, яц, абураб гьабулилаги абун. Дуцаго бетӀер бахъизе ккола, яц. Щибха, яц, гьабила гьанже, досие бокьара гьабилаха, дие ячуней чӀужу гьечӀелъул. Йо, дир ясги кьезе гӀуйгоха, яц, гьанже Бакуялде инин гъолъие къа гьабизе рекӀанаха лъикӀа гӀадина, лъиниги гьечӀеб гӀадан. Машалла, машалла, дир ясго гьечӀо. ЙикӀинарищха нусги яслъун дуе, ячуней вас вуго. Щибха бугеб дур гӀагарлъиялъул, дой дур цо ГӀандалъ ПатӀимат, щиб абулеги, дур яц гурищ дой кколей? Жали, жали, кӀалъан чӀинигин. Ия. Алло. Ия, ия. Ай, уйлая. ГӀарип-гӀарип вачӀунгилая. ЧӀа-чӀа, дугьаб сахӀлъи чӀиниго. Бищун тӀоцебесеб рядал дие места те цо. Давай, давай. Яхъа, хико, ХӀалимат, яхъа. Уя, мунги гьелъул гӀахьаллъула хирияб Ражаб моцӀалъищ хирияб? Гьединищ гьец букӀунеб, кидаго вачӀунев чи гӀарип-гӀарип концерт гьабизе. Ва, баба, дида гьеб жо унго-унгоилаб жо. Мун илъун гьечӀищ гьец, ХӀалимат? Илъунищха, нух битӀаги дуй. Вай, дун дуда тӀаде кӀолар, яц, кинги. Кавсарацил рокъоб. Бабай, дир яс, вохду цӀунулел ругел куц щи сон кьурдизе кканщинай дун. Вай, дуй щиб ккарай, эбе? Щибха гьабилеб, яц, гӀодо кӀун течӀоха кьурдизейин гуронани. Эбе, хӀатӀалъи массаж гьабе, дир яс, хехго. Массаж, эбе, мун гӀантайгищ, дир малъа хуларищха, дир маникюр ахуларищха, эбе, абуларо. ГьабичӀого тихватани. Кери квен гьабизе, гьабги гьабулечӀелъул дуца. Квен дица, эбе, дида квен гьабиз лъаларо гури. Гьедин щец йикӀуни, рагӀанищ, яц? Сон дида ХӀалимат йихьун йикӀана, васасул бицун йикӀана. Васасул я? Васасулха. Ай, кинав васас, эбе? Чаналиго, 7 соналъ мадрасалда цӀанила. Ай, мадрасалда, эл цо цӀакъ-цӀакъ. ИцӀцӀуникӀай, цо гьанжи гаргадичӀого дияни. Дуд вачӀунев чи щуган тӀокӀа. Дихъа гӀеккия. Гьанир рачӀине бегьула, ХӀалиматги жоги мун хӀадукӀа чуникӀай кир кунабиз тӀад яхъ, яхъ, яхъ. Дица пицца заказ табилеби. Гьаби бокьар, гьаби хӀадур ехеху. Да, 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 да. Ассаламу алайкум. Уя, руччабазе саламищ кьолей, дир вац? ЮрчӀами хирияй касаро. Уя, ХӀалимат. Щиб хӀал бугеб? ЛъикӀ руго, алхӀамдулиллагь, дурго щиб хӀал бугеб, яс киналиги? ЛъикӀиго, сон концерталда кьурдун хӀатӀал унтулел руго. Ой, бабай. ГӀодочӀе, гӀодочӀе. Мунги гӀодочӀе. Эле хадуй бегьулареб жо гьабиялъ хӀатӀал унти бихьизабун буго. ХӀалимат, мун гьанив хехе цо. ШатӀе дун астаскӀуй. Гьая цо. Щибха бугеб, дир вац, дурго? ГьечӀоха, киналго лъикӀ буго, алхӀамдулиллагь. ЦӀалулаги щибха кколеб бугеб? ЦӀалиги лъугӀана, алхӀамдулиллагь, гьанже хӀалтӀула вуго. Я, я, хӀалтӀулев вугила я. Кин мун хӀалтӀулев вугев? МугӀалимлъун хӀалтӀулев вуго. Зарплатаги кигӀанха бугеб, дир вац, дуе? 15 буго. Бала, бала, гӀураб жо буго. Бегьилаха, бегьилаха. Гьанже дир яс йикӀан цо квен гьабизун балагьизе гьакӀине кинигияли. Ая, цо, ая. Васасул ният бугин Ражаб моцӀалъ суннатал кӀалал кколел хадурес. Йо, Милана, дуца квен гьабурабищ, яц? Эбе, дица пицца заказ гьабун, гьабсагӀат бачӀин ккола. Йо, хехго гьалбал рачӀун руго, цо дагьа гӀедегӀи гьабе. ГьабсагӀат ячӀине, гьабсагӀат. Йо, пицца гьабулеб дир яс гьабсагӀат ячӀин. Гьеб лъикӀин, лъикӀин. Цо чай хинлъилаго кваназе бегьилин. Кваназе ккеларищха? Ккел, ккел. Пицца мун гьантлъугищ, гӀедегӀедулищ, нахъа. Ай. Гьа, мана жо пицца. Гьале хадирасалъе цебе лъицӀилъи. ХӀалимат, цо гьанихъ рокъой, лъай цо бицин жо бугин. Лъай цо кӀиялго цадахъ. Вай, мунищ мун? Дун абизе вачӀарав. Дуда вообще дун лъилас лъалищ? Ой, хорош. Ле, ва баба, яса хвазе безихъин гьечӀогури. Астагъфируллагь. Мун дидаса хӀинкъулищ ле вугев? Ой, баба, се бала. Дуда дун лъалеги йикӀарайищ? Яхъ. БетӀер кодоб борхиле. Ва, бабай. Абуго букӀан цӀебеле, мадраса цӀа гьадинаб цо цӀакъу-цӀакъ рачӀарал чагӀи ругулаан. Вай, гьаде ккола гьанже дир рикӀкӀинсиялъан, уйищ? Вай, алде балецо. Йо, кваначӀо, чай къачӀо, нахъе ин бегьиларец, нуж цо дагьаб жо кванай, дир вац. Эбел, рилълъун лъукӀ гурищ? Рахъулъе хаят касарат ниж. Рахъунила, киса дица нуж риччале чай къачӀого нахъире? Гьекъаларин гьесулги ният бугин гьанже. Вай, вай, нуж цӀакъ хехго нахъе инерго хая. Давай, рихьилин. Давай. Вай, хадур цӀун рачӀине хъваматаги, я Аллагь. Амин, амин, давай, дунги разиго хутӀа. Ассаламу алейкум, дир яс. Как балищ йикӀара? Къабула батаги. Амин. Унтун, сокан жо абуниги, гьечӀо цо дочӀезе. Квица дуе квен босили? Босха цо дагьаб жо. ГьабсагӀат боси. Мадина, равличӀинко. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Щвараб гӀодор чӀезе лъанчӀи. Иллаха цо кинаниги киниги мун. Нижго лъикӀ, мун кияги, ХӀалимат? ЛъикӀ руго, алхӀамдулиллагь, нижги. Кинаха ругел нужерго магӀишат, чавал? Нижги лъикӀ руго, нужерго кин бугев дур вас ватил? Гьав дир васха, хирияв вас, цохӀого вугев жоха гъари. Дур ясалъе чанго сон? Дир ясалъ 18 сон, дур васас чан сон? 23. 23, я? Ва, как раз дандеккел. 23. 7 соналъ мадрасаялда цӀалана, академик, гӀалимчи. Гьа. БитӀахъе мугӀалим буго. Гьа, дир яс как раз квен гьабулей йикӀана, нуж тӀаде рачӀунлъи ккан. Мадина! АхӀе, цо эсул ният бугин, эб кидаго букӀунехъ эсна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, яс. Щиб хӀалги? ЛъикӀ буго. ЛъикӀ руго нижги, алхӀамдулиллагь. ХӀайищха дур яс? Унха. Щиб гурин гьанже гьабилеб? Нижер васасе гьай нужер яс гьаризе бокьун букӀана хацу. Белаха, белаха. Цо астадойги вихьизе, додойги вихьизе гъодин ачӀун рукӀана, цо гьалги бачун. Гьа, белаха, Аллагьасул къадар батани лъица рекъезабилахъе. Гьа, иншаллагь, Аллагьасул багьари батани ккелаха. Гьаха, давай, ха, разиго хутӀаги. Амин. Давай, рихьилин гьанже, хадурги рачӀини. Жиги хасу рокъо. Ассаламу гӀалайкум, эбел. Ва гӀалайкум салам, дир вас. Сваканищ, кин вугев? СвакачӀоха, эбел. Мунго кинан йигей? ЛъикӀигоха, щиб бугеб дур къасдал, киса хечӀа, дой ГӀаисатил, ГӀайшатил ясищ ечӀара йокьарай дуй, или дой Кавсаратил ясищ? ГӀайшатил. Гьаб дуе бокьаралда нахъе лъинаха, дир вас. Эбел, доле додинаб букӀине ккола доб шаригӀаталъул ретӀа-къай. Жидерго яхӀ-намусги цӀуничӀел, эбел-инсулги умумузулги къадру гӀодов рехарал ясаз жидерго лъималазе тарбия кинан кьезе бугеб? БитӀаравха, дир вас, битӀаравха. Меседил гарал гӀадин рукӀине ккола ясал. Меседил гӀарац, бриллиантал кин нилъер кигӀан къоги бихьун щолел? Меседалъулцин къимат гьечӀел чагӀищ нилъер ясал ругел? ГъодигӀангицин захӀмат бихьун гурони рихьулареллъун рукӀине ккола ясал. Дуе бокьаралда нахъе лъинаха, дир вас, батани нилъеца ГӀаишатил яс гьарила дуе. Руччабаца киназго гӀавратги бахчизе ккола, жидерго руччабазул букӀине ккола хӀалалъ букӀине ккола кинабго. Ай, гьезул гӀаврат бахчиги букӀине ккола Аллагьас гӀоло гьабулелъун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда абулев гӀадин: «Иннамал аъмалу биннияти», хӀакълъунго кинаниги гӀамалал жидер нияталда барал ругилан абун. Гьа, ха, дир вас, дуе бокьарал гьабила. Доб нижер кӀудияв имамас, нижер кӀудияв мугӀалим ХӀасан ХӀилмица абураб рагӀиги битӀараб буго, эбел. Рокъой йигей чӀужу лъикӀай йигонани, лъималги лъикӀлъула, рукъги лъималги лъикӀлъанани, мадугьаллъи лъикӀлъула, мадугьаллъи лъикӀлъанани, кинабниги общество лъикӀлъулела, эбел. Гьа, ха, дир вас, дуе бокьарал гьабила. Гьанже дун вахъун лъикӀ, эбел. Гьа, ха. Гьелдалъун нижер гьитӀинаб сценка лъугӀана. Машалла. ЦӀакъ настроениялда руго гьечӀинил. Гьадинал намуснич бугей ясал гӀемерлъеги. Гъой намус гьечӀейила гьалъ роль хӀаниги гьай ясги мадрасала цӀалулей. Кидаго абула мадрасала цӀалулей ясал цо дагьалъ, кин абуледул, тохал ругила абула. Гьал ясазе ялагьун чӀухӀи бачӀана. Гьадинал берцин ясал рукӀин лъалароан, машалла. Гьанже нижер гьаб форумалъул буго батӀи-батӀияб часть. ТӀоцебесеб лъай кьеялъул букӀалеб телефоналъул, гьанже заманалъул ругел гьал гӀунгутӀабазул бицунеб цо букӀана. Гьанже буго нилъер рагъул заманалъул. ХӀакъалъулъ щай гурого нилъер магӀарулал руччаби кидаго гьадин роха-хинлъун, кидаго берцин къелалда рукӀинчӀо. БукӀана заман захӀмалъиги баччараб, гӀемераб къварилъи, ракъи, гьеб гӀемераб жо бихьарал умумул руго нилъер, гьединлъидал цо дагьалъго ватӀанияб рагъул хӀакъалъулъги бицина нужеца яхъарал. Рагъуца квегъарал дир умумузул алжаналда жаниб рещтӀен батайги. Ракъуца унтарал руччаби, лъимал лъикӀаб ахират кьун рохун ратайги. Амма мун къотӀичӀо, дир магӀарулай, магӀуги гӀедги дур цадахъ чвахана, чучичӀо къваридаб заманаялъе, къан рачелгун ккуна бихьиназул бакӀ. Бахъараб ахӀулъги, ахӀараб болъги, бегӀераб хеч гӀадай магӀарул чӀужу, гӀумруги талихӀги гьарула дица дуеги дур тӀолго наслабазеги. ВатӀаналде тӀаде къо ккараб мехалъ, дуца къараб рачел нахъе хутӀана, амма гьеб борчине тӀокӀаб ккогеги, рагъул балагьалде ниж рачунгеги. РоцӀцӀараб зодобе накӀкӀалъ гьогеги, цӀад базе гурони гъугъадугеги, ичӀабилеб маялъ парад гурони, ярагъ хӀажалъулеб къо бачӀунгеги. Аллагьумма амин. Гьанже рагӀи кьела кӀудияб ватӀанияб рагъул хӀакъалъулъ, нужер гьаб Шамил районалъул руччабаз баччараб захӀмалъиялъул хӀакъалъулъ бицине ХӀебда гьоркьохъеб школалъул учительница МухӀаммадова ПатӀимате. Рагъ. Рагъ, гьаб гьитӀинаб къокъаб рагӀиялда жаниб кутакаб хӀинкъи, балагь, гӀазаб буго. Бихьарасда гурони гьелъул кӀодолъиги магӀнаги бичӀчӀиларо. Рагъда гӀахьаллъарал бихьинал, ва тылалда хӀалтӀарал руччабазухъ гӀенеккани ракӀ гъанцӀизабулеб асар лъугьуна. 1941-абилеб сон. Къоял, моцӀал, лъагӀелал халкъалъул къеркьеялъул. Рагъде арал бихьиназухъ ралагьун нус-нус руччаби, лъимал. Рагъул тӀоцересел моцӀаз магӀарухъе рачӀуна нус-нус чӀегӀераб кагъат. Гьединаб захӀматаб магӀарул чӀужугӀаданалъул гӀумру чӀегӀерлъана гьел кагътаз. Рагъул тӀоцебесел моцӀаз магӀарухъе нус-нус бачӀана чӀегӀераб кагъат. Гьеб балагьалъ росу гьалаг гьабуна, гьел чӀегӀерал кагътаз улбул къулана. РещтӀана магӀарухъе чӀегӀераб кагъат, нужер росу цояв тӀокӀав гьечӀилан. Эбел хвад, тӀоцебе ва ахираблъун кагъат батагиян гьардана эбел. Лъаб бокӀонаб кагътида лъабго бухӀараб рагӀи бахӀарчи гӀадин хвана. Гьеле ахираб ругьел. РикӀкӀад Дагъистаналда гӀодана абурай яс. Эбелалъул бераца бухӀараб магӀу тӀуна. ЧанцӀудай ясаца балъго цӀалараб берзул магӀил гарал тӀадеги гирун, досул эбелалда бихьанадай мун, бихьунцин гуродай канлъи босараб. Гьал извещениял тӀогьиллъун руго, тӀаде магӀу чвахун чарлъарал руго, гьел рачӀаралдасан магӀарул росулъ ихтилат кепалъул кава бикъана. Гьаз гӀадинан лъудби туризаричӀо, гьаз гӀадинан лъудби къулизаричӀо. Гьал рачӀаралдасан гӀагараб росулъ рахӀатаб макьида кьижичӀо улбул. МахӀица чурараб, бица белъараб, чанасул рокъобдай мун цӀунун бугеб, гитун кӀелхарил махӀ нахъе инчӀеб, чан эбелде дуца бецлъи заюрай? Щивасе гъугъана балагьалъул зоб, щивасул турана рухӀилалъ керен, гъурана вацалги, росалги хвана, ахӀун рачӀунаро гьудулзабиги. Дир хирияв эмен, мун лъаларе дун, гьале кӀудиегӀун кӀодолъун йиго. Амма дир къавуда мун гьечӀелдаса, бакъул нур чӀванги, къойил нур лъачӀо. ВуссинчӀо эменги, лъабго вацгӀалги, руссинчӀо гӀемерал нижер росулъе. Цо чанго дун гӀадал бесдал хутӀана, дир эбел гӀадинал къорол хутӀана. РуссинчӀо гьал тӀокӀалъ, батуларо хоб, хвана, керен турун некӀого улбул, цере ун къуйилъги магъилъ хӀалтӀулел, лъаб къуйилъ къаникье ритӀана рагъалъ. Берзул канлъи ана тушманаб рагъалъ, чорхол сахлъи ана тушманаб рагъалъ. Рижизе рукӀарал лъимал рижичӀо, гьаризе къоцӀарай берте хутӀана. Нужер гӀумруялъул къиматаб захӀмат къоял рахъанагӀан цере рачӀуна. Рагъухъан, рагъухъан, рагъул ветеран, теларо мун кӀочон гӀолел гӀеласда. Огь, магӀарул руччаби, урхъула тӀабигӀаталъ гӀодосан нужее кьураб кӀудияб сабуралда. О, солдатазул улбул, адрес лъаларел хабалъ лъурал нужер васазухъ судулеб бугеб куцракӀ. КигӀанги кӀудияб захӀматалда гьабуна руччабаз гӀумру рагъул заманалъги, гьелда хадусел саназги. Жакъа, алхӀамдулиллагь, нилъ лъикӀ руго. РачӀунгиги дол санал, бачӀунгиги доб заман. Бихьугеги нилъеда, нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалдаги рагъул бухӀи, цӀуниги Аллагьас тӀолго дуниялалъул бусурбаби рагъалдаса. Амин. Машалла. Нужедаги ракӀалде щун ратула нужерго умумул. Гьале гьаб ният, гьаб къасдалда рачӀарал рукӀана нижги гьанире. Нилъеда нилъер умумузул гӀадатал рукӀа, баччараб захӀмат букӀа, нилъехъе дин щвезаби, нилъеда кӀочене тезе бегьулареблъи лъазе гӀолохъанаб гӀелалдаги. Гьаб жо гьале чӀегӀер бан гьаласа рихьидал дица абуна, уй, дида бичӀчӀичӀо гъоб. Дица абуна, гьаб чӀегӀераб гурого кӀаз букӀинчӀищила. Хадуб бичӀчӀана гьанир рахъине рукӀин. Гьаб чӀегӀераб кьералъ ракӀ лъукъула. Гьаб ракӀ лъукъулеб формаги буго гьаб, нужедаги жанибе щун батула гьаб ругъун. Аллагьас гьединал ругънал тӀокӀал лъезе хъван батугеги нилъеда. Я, дир хӀалихьатаб нафс, гӀодоб чӀая кӀалъазе. 40 сонги банин, бицея рекӀелъ бугеб. Гьанжеги кантӀичӀони кида тавбу гьабилеб? Квешалщинал гӀамалал гӀодор кида рехилел? Ва мун, дир бергьараб нафс, биччаларо дица мун гьанжелъагӀан гьабураб бокьанщинаб гьабизе. Бокьун буго гьанже дургун жигьад гьабизе, гьарун арал мунагьал тавбуялъ рухӀун разе. РагӀи кьезе бокьун буго, нужехъе гьоболлъухъ ячӀунего нужерго район цояй. Гьай, щибизе нужеца Гъуниб районалде йиччарай дида лъайчӀо. Гъуниб районалъул дагӀваталъул отделалъул хӀалтӀухъан йиго гьай бакълъухъе. ГьитӀина МухӀаммадова Асияти, нужедехун хитӀаб гьабун, нужеда кӀиго рагӀи абичӀого гьалъие гьаниса ине бокьичӀоха. Гьалъ жиндие бокьараб жоялъул бицина нужее. Ассаламу гӀалайкум, диналъул яцал. Дун цӀакъ йохарай йиго жакъа гьаб мажлисалде щвеялдасан, гьадин нуж рачӀиялдасаги. Цебесеб мажлис гьабидал ГӀайшат мугӀалиматумалъ бицунеб букӀана, жинда ккун букӀинчӀила гьадинал дагьал чи гьанир рачӀуна абун. Гьанже айги йохун йигелъул, дунги цӀакъ разиго нужедаса йиго, Аллагь разилъаги нужедаса. Гьаб гӀилмияб мажлисалде рачӀин буго азарго хвел букъиялдасаги хирияб, азарго унтарасухъе ваккиялдасаги хирияб. Гьединаб бугелъул, диналъул яцал, Аллагьас нилъер аза-азар мунагь чурулеллъун батаги нилъер гьаб мажлис. Гьанже гъибаталъул бицина, диналъул яцал, дица цо дагьабго жо. Гъибат гьаби буго, диналъул яцал, нилъедаса чияда нахъаса нилъ бицари. Гьеб киналго чӀужугӀадамалъул бугеб жо буго. Дирги буго, нужерги буго. Гьеб гъибаталда тӀаса хӀисабалде босанани, жакъа нилъеда цадахъ гӀодор чӀарал ругониги, цогидал цадахъ хӀалтӀулел ругонаниги, гьел чагӀаздаса мугъ сверидал, гьез бицуней гьезул рахъалъан. Гьеб жо буго, диналъул яцал, нилъеца нилъерго гӀамал босун, лагаткаялъ речӀчӀун гьагъав чиясда гьагъаси кьолеб. Щайгурелъул, диналъул яцал, гъоб гъибаталъ бугьтан буго бугеб жо, гъибат буго бугеб жо абизе, бугьтан буго нахъаса тӀад рагӀи речӀчӀи. Гьанже гьеб гъибаталъ кутакалда нилъ жужахӀалде рехулеб жо буго. Авараг гӀалайгьиссаламасул ГӀайшатица абун буго аварагасда: «Гьадай, кинабго лъикӀаб буго долъул, цо дой къокъай йиго абураб рагӀи. Гьадаб къокъаб абураб рагӀиялъ ралъадгицин чорок гьабилин абулеб буго. ГьедигӀанаб пайда гьечӀеб рагӀиялъгицин гьедин гьабулеб мехалъ, нилъехъ балагье, нилъеца гьабулеб жоялъухъги балагье, нилъехъа кколеб бугеб жагъалаб гъалатӀазухъги ралагье, диналъул яцал. Нилъеца нилъерго ревизия гьабизе кколаха. Гьанже ахир къиямасеб къоялъ цо чи вачӀунила Аллагьасухъе жиндир гьабги-гьабги лъикӀаб гӀамал гьабураб хъван гьечӀин абун. Аллагьасул рахъалдасан абулила: «Гьеб букӀанин дур лъикӀаб гӀамал гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал дуца гъибат гьабурав чиясе анин», – абунила. Цоги чиги вачӀунила жиндие хъван бугин гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул гӀезегӀан жо хъван бугин вачӀиндал, Аллагьасул рахъалъан абулила: «Гьеб бугин дуда нахъаса гъибат гьабурав чияс дуде бачӀараб гъосул лъикӀлъи». Хал гьабе, диналъул яцал, гьедин нилъер гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал унеб бугеб къагӀидаялъухъ. Щибги босун нилъ ахираталъул рокъор рилълъинел? Щиб нилъеца гьабун бугеб? Щиб гьабизе ракӀалда бугеб? Гьаб дуниялалъул рукъ буго, диналъул яцал, нилъ гьоболлъухъ ругеб бакӀ. Гьеб кинавго чиясда бичӀчӀизе ккола. Нилъ рукӀуна цо васасе ригьин букӀа, цо мероприятие букӀа гьабулеб мехалъ, моцӀица лъагӀалица церего хӀадурулел рукӀуна гьелде. Гьелде хӀадурулел гӀадин, ахираталъул рокъой щай нилъ хӀадурулел гьечӀел? Щиб гӀолареб бугеб жо нилъер? Нилъеца нилъерго наслабиги лъикӀалда куцачӀонани, нилъгоги лъикӀалда хӀалтӀичӀонани, лъикӀабги гьабичӀонани, щиб босун доре рилълъине нилъ? Гьанже гьаб заманалъ жаниб щибго гьарзагоги бугелъул, ратӀлихъгоги, гӀаврат къватӀиб бакарабги ретӀел-ретӀарав чи нилъер МухӀаммадил умматалдагицин рукӀине бегьиларо, диналъул яцал. ГӀемерал руго черхалъул куц лъалеб, тӀад къараб, жиндир черхалъул куц лъалеб ретӀелги ретӀун, чияр бихьиназда цереса гӀебеде рилълъине кӀвей, гьебги буго кӀудияб гӀаламат. Гьезул цохӀо жодее гуребги, гьезул данде ккараб бихьинав чиясеги кигӀан кӀудияб мунагь буги, диналъул яцал. Гьеб бегьилищ нилъеца цо нилъее гуре, данде ккаравщинав чиясе, нухтӀа ватаравщинав чиясе, Аллагьасда цереги кин рилълъинел, гӀадамазеги гьабулеб бугеб, бихьиназеги гьабулеб бугеб? Балагьеха, диналъул яцал, нилъего, кье нилъего суал. Гьанже цо дагьаб жо какалъулги бицинеха, диналъул яцал. Как хӀалтӀуда руго, дора-гьани руго абун нилъеца какалъе жагъалъи гьабизе бегьиларо. Как буго нилъеда тӀад лъураб щуго, къойил щуго базе кколеб как, гьебги камил гьабун бачӀунани, гьелъулги мухӀканлъи шартӀ гьабичӀунани, каке рагӀи битӀизабизеги инчӀунани, гьадин малъараб букӀана нижеда умумуца абун, гьебги тохго танани, щиб, диналъул яцал, нилъеца гьабилеб? Гьеб как тарав чиясеги букӀунеб жо цо къисаги бицина. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, асхӀабзабиги рукӀанила мажгиталъул рагьтӀа гӀодор чӀун. Гьазда аскӀов вачӀанила цо гӀолохъанав чи, жиндир эмен хванин, гьагъав эмен вукъизеги, гьагъасда мусру базеги къваригӀун бугин абун. Гьанже гьал асхӀабзаби ритӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьал рачӀанила заманго иналде нахъруссун рачӀанила, гьаз абунила, гьадав чиясда аскӀоб къазе жедеда кӀвечӀин, гьадавги жодода болъонил сипаталда чӀегӀераб куцалда ватанин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, асхӀабзабиги цадахъ доре анила. Гьадав чиясде тӀаде дугӀа-алхӀамги гьабун, гьадав вуссинавунила жив вукӀараб куцалде. Гьадавги чурухъун, мусру квараги бан гьадав вукъулаго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила гьав васасда, гьав дур эмен кинав чи вукӀаравин абун. Гьас абунила, жиндир эмен вукӀана как толев чин абун. Хал гьабе, диналъул яцал, как теялъул хӀакъалъулъ болъонил сипаталда, чӀегӀераб сипаталда нилъ рукӀунел ругеб куцалъухъ, кин тезе кӀолеб как? Гьеб нилъеда тӀад лъураб щуябго рукну, гьеб щуябго как тезе бегьиларо, щибниги гӀилла-багьана гьечӀо, гьаб заманаялъ гьарзаго биччан буго, хӀалтӀуда буго, школазда буго, киб-кибги буго нилъее, гьарзаго кьун буго, гьеб базе условиябиги руго, бачӀого чи чӀезе бегьиларо. ЧӀахӀиязги жодор вакьад-якьадазулги, эбел-инсулги адаб-хӀурмат гьабиялда тӀасан цо дагьабго жо абила, диналъул яцал. Цо гӀолохъанчияс хьихьун вукӀун вуго жиндирго эмен, херав эмен. Гьанже гьагъасухъе гьалбал рачӀиндал, гьагъасда цадахъ гӀодов чӀарав инсухъа кӀалдиса бортун, кодоса бортун гӀодобе кванил тӀагӀам индал, гьав эмен нечараб махалъ гьав инсуца абун буго: «Дица гьавас, гьав эмен гьудул бакӀалда уголалда лъела, цо цӀулал тӀагӀелги кодобе кьун, гьадаб бакӀалда кваназе телин», – абун. Хал гьабе нилъеца, чиядаса намус лъунила херав чи, цо уголалда гӀодовги лъун эмен, гьагъасда цебе цӀулал тӀагӀелги лъун тун вуго. Кин толел ругел нилъеца нилъерго херал, кин гьабулеб бугеб адаб-хӀурмат? Гьанже гьагъавги заманалдаса хванила эмен. Эмен хун хадуса гьасул къайи-цӀа бикьулеб букӀадго, васасул, жиндирго васасул васас абунила гьитӀинав жояс: «Дадайин, гьаб цӀулал тӀагӀел жиндие кьейин», – абун. «Щай, дир вас, дуе гьабине?» – гьикъидал, гьас абунила: «Мун херлъараб махалъ, доб уголалдаги лъун дуда цебе лъезе абун. Хал гьабеха гьанже, кигӀанха гъосул ракӀ бухӀун бугеб, нахъ бусунареб жо, ракӀ бухӀиялъ гьабизе жо гьечӀо, диналъул яцал. Нилъеца гьаб, нилъер кинабго ватӀад-ятӀадазул, эбел-инсул, херазул, киназулго адаб-хӀурмат гьабизе Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее. Гьанже дие бокьун буго ГӀайшат мугӀалиматуналъе баркала кьезе. Аллагь разилъаги дудаса, Аллагьас кӀодо гьаеги мун. Дуниялалдаги ахираталдаги йохун тайги, ГӀайшат мугӀалимату, мун, дудаса ниж кидаго рохарал руго. Диналъе къуват кьегиха Аллагьас дуй, дуда цадахъ ругел Сидратиеги, Меседоеги, Хадижатиеги киназего Аллагьас диналъе къуват кьегиха. Гьанже, вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже гьаб форум ахиралде щолеб буго, диналъул яцал, гьалъул хӀасил гьабизе цӀидасан рагӀи кьела нилъеца НурмухӀамадова ГӀайшатие. Хириял диналъул яцал, битӀараб бицанани, дун цо къагӀида гьечӀеб бакӀалде ккезе абуна нужеца киназго дие баркала кьун. Дун лъикӀай чӀужуйила ккун, Аллагьас хъваматаги дие нужеда ракӀалде ккарай гӀадай ккуне. Гьеб дие кьолеб баркалаги гуро, гьеб ниж руго муфтияталъул гьумер гӀадин гьанир рачӀарал, нужее муфтият бокьулеблъиги, цинги нужее гӀалимзаби рокьулелъиги, нижее гьеб балъголъиги букӀинчӀо кидаго, жакъа цӀакъго ракӀичӀана. Аллагьас гьаб бакӀалда цоцазда бугеб рокьи нилъер 10 бутӀаялъ цӀикӀкӀизе гьабеги ва гьеб рокьи нилъер буго Аллагьасе гӀололъун бугеб, гьеб рокьиялъ нилъ хвасарлъизеги ратайги гӀазабалде ккараб бакӀалда. Гьеб къиямасеб къоялъ лъикӀаб кьурал, алжаналде ун, квешаб кьурал жужахӀалде ун, гьоркьоб хутӀулеб цо гьитӀинаб къавм, лъикӀлъи квешлъиги жедер бащад ккарал, мискъала заррагӀанаб жо лъикӀаб рахъалъ тӀоглъани алжаналде унел, мискъала заррагӀанаб квешаб рахъалъ тӀоглъани жужахӀалде унел. Нилъер БетӀергьан нилъ рокьулев, нилъер эбел-инсудасаги, эбел-инсуе рокьулелдасаги цӀикӀкӀун нилъ нилъер БетӀергьанасе рокьула. Гьесие бокьула гъоб бутӀа хутӀарабги хвасар гьабизе. Гьес гьикъула гъозда: нужеда гьоркьов гьечӀищ цониги чи дие гӀоло, ай, Аллагьасе гӀоло цоцазе рокьарал? Гьединал ратани гьел хвасарлъула. Доб къиямасеб къо бугелъул, мискъала зарраги, хӀатӀида рекӀараб хӀурги чиясул ракӀалде щолеб, доба нилъеда ракӀалде щола, иншааллагь рахӀман, нилъ хъван ратугеги къокъал гъорлъ рукӀине, нилъ Аллагьас алжаналде ритӀулел къокъал гъорлъе кквезе хъван ратаги, жужахӀалъуре ритӀулезда гъорлъа нилъги, нилъер наслабиги, нилъ рокьана, нилъер рокьаралги цӀунаги Аллагьас. Цинги нилъ нагагьил гьоркьоб хутӀаразда гъорлъе кканани, нилъеда жакъа къо ракӀалде бачӀина, иншааллагь рахӀман. Ва нилъеца абила: «Я, дир БетӀергьан, дуе гӀоло цоцазеги рокьун, ниж гьебда данделъун рукӀана». Гьебги кодобе босун, гьеб къокъал гъорлъе нилъ ккананиги, иншааллагь рахӀман, Аллагьас нилъ хвасар гьарун алжаналде ритӀила. Гьединалъун гьабеги гьаб мажлис. Жеги, хириял диналъул яцал, гьал кӀалъазе рахъанщинал руччабаз дун гӀажаиблъизавуна, гьал киналго руго нижее дагӀваталъе къваригӀарал чагӀи. Амма гьеб дагӀват гьаниб гьабуниги, киб гьабуниги батӀалъиги гьечӀо. Гьаб гӀолохъанагӀилалъул гъалатӀазда гьечӀищха, гъол ратӀлил нахъалъ ругонаниги, цингиги жедер гӀамалалъул рахъалъ бугонаниги, цинги жедер варагӀалъул щиб рахъалъ бугонаниги, киданиги дица гӀайиб гьабичӀеха гъол гӀолохъанай ясаде, я васаде. Дица гъозде гӀайиб гьабуларо, гъоб буго нилъер тарбия щвечӀолъи. Цо кӀиабилеб иргала дида ккола, дунго, Сидрат, Аминат, хутӀарал гъура ругел дагӀваталъул руччаби ниж гурун гьечӀоха, бихьиналги кигӀанги ругелъул, дица хӀисаб гьабула, гъола гӀайиб гьечӀо, гъолъухъе дагӀват щвезабичӀел нижеда гӀайиб буго. Щванани, малъани, лъанани, босулареб наслаби нилъер гьечӀо. Нилъ кӀудияз хӀаракат бахъизе ккола гъозухъе гъоз щвезабизе. Жакъа босула гьечӀила кканиги, метер босула гъоз. Жакъа эбелалъ малъараб жо босичӀони ясалъ, метер эбел хванани, Дир эбелалъ гьадин гьабулаан, дир эбелалъ гьадин малъулаан, дир эбелалъе гьодо йокьулаан, гьай йокьулаан абун, хун хадуб гӀаги босичӀого толаро. Малъизе ккола. Аллагьас малъизе нилъееги, босизе наслабазеги тавфикъ кьеги, диналъул яцал. Я Аллагь, гьаб Шамил районалда жанир рахъанщинал устарзабазул баракаталаса махӀрум гьаругегиха, жакъа нилъги, гьанир ругел, гьанир гьечӀелги, рачӀине бокьун рачӀинчӀого хутӀаралги. Гьанже жеги, хириял диналъул яцал, дие бокьун буго абизе, лъималазе тарбия кьеялъулги бицана, гъул-гъибаталъул бицана, цоги буго унти руччабазда гьоркьоб бугеб. Дица гъоб мехалъ началалда абичӀо тун букӀана, гьаб гъоб как кватӀелел, гьаб халалъизе гуронила. Гьанже гъоб нижерги, нужергоги роликал рихьизаризе санагӀат ккечӀолъиялъ, гъол ницӀакъ интересный роликалги рукӀанаха цебе заманалъулги жоги. Квер багъарулароха Аллагьасул хӀукму гьечӀого, хӀукму букӀун гьечӀо рихьизе. Гьанже дида кканаха гъоб роликалсан цо кӀиго-лъаб минут бикъилел дица диего, рос-лъадиялъул гьоркьолъабазул бицинчӀого рес гьечӀого буго. Кутакалда бусурбабазда гьоркьор, хасго диниял районалда ругел районада, нужер букӀа, нижер букӀа, хутӀарал цоги-цоги рукӀа батӀалъи гьечӀо, рос-лъади цо мелочь сабаблъун ратӀалъуларуго. ГӀолохъанагӀилала лъала гьечӀо, жиндир эбелалъ жиндир кӀодоца кигӀан къо бихьун, рукъ данде бачун букӀара жиндие гӀолон. Жий бесдаллъичӀого йикӀине, жий гьоркьой хутӀичӀого йикӀине. Лъимал рукӀа-рукӀунги батӀалъи гьечӀо, гьанже цо гьитӀинаб мелочалъе гӀолонги яс инайго эбел-инсуда гӀарз бахъун. Дие доба лъикӀ гьечӀо. Дица квен гьабизе ккола, гьабун батичӀони рос къулкъудула, уборка гьабизе ккола, гьебги сунца уборка гьабулеб, кин квен гьабулеб бигьалъабиги нилъеда лъалаха. Ва, унищха, дир яс, дуе доба лъикӀищ гьечӀеб? Рокъо ячӀаха, бабал. Гьаниб лъикӀ бугогури, ва ячӀинаха гъойги, лъикӀ бугеб бакӀалде рокъое. ГӀемерал ригьнал рехараб бакӀалде гьоркьоре ккун, цо гӀилла батулароха гьаб жоялъни гьал риххизе ккечӀого, щиб гьабилеб, гьаб кин хӀехьелеб чӀужуялъ абураб жо батуларо. Гьанже гъол васалги нилъерлъидалха. ГӀемерисей яс ятӀалъун уятула, ургьиб лъимер букӀуна, кодоб лъимер букӀуна, кӀи-кӀи букӀуна. Щиб дур гӀилла, юхунищ, кьабунищ, щиб дур гӀилла, гъос диде внимание гьабуларила. Щиб гьабулеб гъос внимание гьабичӀого? ХӀалтӀуса вачӀаравго, яги хӀалтӀуларевха, яги хӀалтӀуса вачӀаравго, телефонал жанив кӀусун вукӀунилаха, жинде цо внимание гьабуларилаха. Гьебги мекъи бугоха, диналъул яцал. Внимание гьабуларила рокъое ин алъулги мекъи буго. Гьеб жо жаниб бачине кӀоларегӀана проблемаги гьечӀо. Росги лъадиги жалго тани, рагъунги рекъунги гьел цоцалъги тӀурала. Ясалъул эбел жуяла, васасул эбел жуяла, цингеги гьагъазул хъизанлъи гьоркьореги лъуна, ригьнал риххи кутакала гӀемерлъун руго. Тем более, кӀудияб багьанаги ккун риххарал ригьнал рекъезаризегицин бигьалъула, гъоб багьанаги тӀагӀинабун. Гъоб багьанаго гьечӀого риххарал ригьнал я рекъезаризе кӀоларо, я рекъон хадурги цоцалъ гьугӀинлъуларо гӀемер, кӀиабизегицин риххула. ЦӀакъ дие захӀматаб суал нилъер наслабазул, нилъер Дагъистаналъул къо хӀехьогутӀи руччабазулги, бихьинчилъи тӀагӀунаб букӀин бихьиназулги. Жив хӀалтӀуде аниги яги инчӀониги, постоянно телефонал жанив вукӀунев жиндир вас эбелалъ лъазе ккеларищ? Ячунги хали гъосие чӀужу. Страдать гьайизе чӀужу ячунги. Эбелалъул щиб букӀунеб гьанже? Ва жиндир росги вукӀанила гьекъолев, жинцай ваччанила, гъолъги ваччехъайила. Ваччизе куцун гьечӀоха гъой. Гъой яс куцун гьечӀо эбел-инсуца захӀмат баччизе. Васги куцун гьечӀо эбелалъ хъизан хьихьизе. Ва нилъер гӀайиб гьечӀищ, кӀудияб гӀел? Нилъер гӀайиб гьечӀищ гьеб? КӀиго чӀужу дандчӀваниго, гьаб жо бугоха цо поучительная история, церего гьаса рихьичӀел. Гьанже роха хинлъун гьалъи къумун хадур лъимазул гӀаги щиб бугеб? Гьалъ абун буго, вай, жиндир ясалъе кьун бугеб талихӀ. Гьелъие шуба босана, машина буго, курортаде ячуна, бокьа-бокьара гьабула, бокьухъе йиго хадир яс. Васасул цӀарго бахъуларила, гьалъикъунго, васги вукӀан гури дур, щиб ккара, ва хвезеда хванайла ккун ватилариха Аллагь, васасул цӀарго бахъуларила. Вай, цӀарго бахъуге, дир васасул талихӀ къана, дир васасе квешай чӀужу ккана, ва щиб ккараб? Гьелъие шуба босе ккола, гьелъие машин босе ккола, гьей курортаде ячине ккола, гьелъие бокьа-бокьараб гьабизе ккола. Ургъе гьанже. Гьалъул ясалъе гъодин гьабизе кколеб. Гьалъул ясалъе талихӀги кьун букӀунеб гъодин гьабулев рос щвани. Гьаз инеги ун чияр карталегун гьарарай ясалъ. Гьав росасдасан жиндие бокьараб жо требовать гьабуни, гьалъул васасе талихӀ кьун букӀунареб. Гьединаб мекъа гӀамалги буго нилъелъ баккун. Нилъер ясалъ гъоркьурав росасул щибниги жо хӀехьезе бегьулареб, гъой рокъое ахӀизе кколей. Нилъер васас чияр яс мучить гьайзе кколей. Гьеб тарбия нилъер гьечӀо. Нилъеца гӀун бачӀуней гӀел хӀадурула гьечӀо хъизаналъе. ХӀадуре, диналъул яцал. Жакъа абунани, рокъоса къватӀие лъунаго эбелалъ ясала. Мун тӀад йоссун ячӀинареха. Мун гъоя хвелей. Дуе гьаб рокъо тӀокӀа рахӀат гьечӀеб, кӀоларо гъола ячӀине. ЗахӀмат баччи буго дагьа заманалъ рукӀунеб жо. Дагьа заманалъ рукӀунеб жо. Гьанже хадуй ятӀалъун, гьанжеги, ятӀалъула чӀужу гӀемер ккарал случаял руго, жинде тӀаде чӀужу ячун йигила. Ягъарин, гьеб жоги проблемайищха? Чан чӀужу йиге инвалид рос хьихьун? Чан чӀужу йиге росги хун бесдалъи махьихьун? Чан чӀужу йиге рекъа гьекӀун, гӀинкъа гьекӀун, унтара гьекӀун, цингеги яхӀ бугеб бихьинчи данде чӀвачӀого гъо ячине, росасего инчӀого хутӀун? Сахав, унтичӀев, яшав гьавун бажарулев, жинца ункъо чӀужуй хьихьизе кӀолев росасул цояй чӀужулъун ятин хӀехьезе бегьиларищ? КӀоларо, Аллагьасул цӀар бахъаниги кӀоларо чӀезаризе. Гьарула, жеги гъо рос тӀамула гьереси бицине, жинца гъо йиччанила. Всё равно рекъоларо. Уна цо лъагӀел, кӀиго лъагӀел кӀиябилей чӀужулъун жиго уятула. Ва гьебищха нилъер тарбия? Жинде ячине бегьуларе, жий ине бегьуле. Руччаби, нилъецаго цоцазул адаб гьабе. Нилъеего унтулеб жо чие гьабуге. Нилъеего кинав вукӀине рос вокьулев ватананиги, гьев рос гьединав вукӀине вас куцин. Нилъеего нус кинай йикӀине бокьулей ятаниги, гьединай йикӀине ясги куцин. Гьеле гьеб гьари буго дир. Жеги гъол руччабаде буго дир гъол, цо-цояз диде гӀайиб гьабула, бадибеги абула, нахъасанги абула, хъванги бачӀуна, дие кӀиябилей руччаби рокьулила. Дие киналго рокьула руччаби, тӀоцереселги рокьула, кӀиябилелги рокьула, рос гьечӀелги рокьула. Ва руччаби рокьичӀого руччабазе кир рукӀуне гьел? Цо бугони, кӀел бугони Аллагьасул лагъзал цоцазе рокьизе тӀадаб бугеб. Дие кӀиябилей руччаби рокьун абураб жо мекъи бичӀчӀуге, дие бокьула хъизан цӀунун вукӀине. Руччабада номерал рукӀунаро. Первый, второй, третий, четвёртыйила номер гьечӀо, чӀужу йиго чӀужу. Хъизан буго хъизан. Гьединлъидал, гьединал проблемабиги гьарун, гьанже дун мисаллъи босун, дир гьанже кӀиябилеб маялъ 37 сон банаха рос хун. Валлагьи, дие гьев жакъа лъабго чӀужуги ячун, чӀаго вукӀаравани бигьа букӀана. ЧӀаго ругел нужерго росар ругеб мехалъ, гъозулги къиматги гьабичӀого нуж рукӀунги. Нужеца жакъа къимат гьабичӀони гъол росабазул. Яги гъол Аллагьас рачун уна, яги гъол цогиялъ рачун уна. Жакъа дуца къимат гьабичӀеб мехалъ, къимат гьабулей данде чӀванани, гъосие гъобехун бокьула, бихьинал руго гъо хӀур, нижехъ абулан ханжини гъол хӀамулги лъугӀанун гъоги ана музеяле, музеялъ лъезецин хӀамаги щоларо. Гъоб хӀур тамаха бакӀала гебегахъдолила хӀамайилан абулан, нижер гъоба бицен букӀана. Гъозиеги гъо тамаха бакӀокьула, гьаниб къвакӀараб гьав гикьи добги гьабилан къулкъудила, мун гъосде гъоле кӀалъалев вуго, мун долъухъ валагьулев вуго, абулей чӀужугӀадан гъосда чӀалгӀуна. Гьединлъидал росабал нужеца ккве къиматги гьабе нужерго росабазул. Рокъореги унге, жакъа юханиги метер гъос тӀаса лъугьайилан абулеб, жакъа яшав гьабула батичӀониги метер гьабулеб, жакъа гьекъола ватани, иншалла, метер тела. Ва кидаго цо хӀалалъ дуниял букӀунаро. Гьеб кутакаб гьари буго дир нужеде гьабизе къваригӀараб. Цоги буго, руччабада бугеб нилъер унти, дун йиго гьа руччабазул рекӀеда жанийги гӀадай чӀужу, щайилан абунани, 99-й годалдаса нахъе дун муфтиятала йиго. Дун йигоха гьение, ну, цӀикӀкӀалда ине мустахӀикъ гьечӀечӀо жо. Аллагьасда лъалаха кинав жо гъодин хъвалеб бугоха. Гьенир гӀалимзабаз бахъулеб хӀаракат. Гьениб росулъ, жиб-жиб росулъги имамзабада, гьагъа росдал букӀунеб ургъелалъ, дун йиго гьал гӀолохъабада ракӀ унтун йикӀунечӀо жо. РакӀ бухӀун, вай, дир вас имамлъун вукӀине дие бокьилароха. Щегъо бихьинаби гьарукӀуна гъосие, машкӀиялъурги гӀенеккула гъосухъ, гъосие поддержкаги гьабула руччаби, киса дибирасдасаги лъай бугел руго нилъер гьаб ахирзаманал руччаби гӀалимзаби рахъун, вообще гӀалимзаби рахъун руго. Гьедин ругелъул, цо жо буго нужеда лъалареб. Кинав лъан буго руччабада, цо хутӀун буго лъазе. Гъодин жалго лъалелилай ккун, жалго цӀакъалилай ккун, гъол росал жедехъо гӀенеккизе бокьун. Гъодин рукӀуна руго гъол. Гъол росабазе макру кьунечӀелъул Аллагьас, гӀенеккулеб хвел гьабизе гӀаги гъоздаги лъаларо. Гьанже байхьула проблема. Гьагъаб жо буго цохӀо цо действиялъ лъугӀун унеб жо. Гьеб действие цо гьаб залги, зал гуроха, кӀиго гьана залала цо релъеда ккана цо районала мажлис. Гъозда абун букӀана суалал ратани хъван кьейила. БачӀана цо гьадина стопка суалазул. Гьанже гъоб по категориям батӀа гьарунаха аскӀор ругеясаз. Гъоба гӀемерисеб бищун кӀудияб стопка батана росабаздасан рази гьечӀолъи. Гьеб мехалъ гъогощин цого магӀнаялъул суалазе жаваб кинха кьелеб сордо, сордо рогьинарищха гъоба? Нижеца тӀаса бищана бигьаяб метод. Бищун бигьаяб, бищун лъикӀаб, бищун эффективный. Нижеца гъозда абуна, къаси рокъоре щварабго, гьагъал хасго гӀарза хъвараз. Росабадаса рази гьечӀез, росал квешаз, гьел квешал рукӀунарил абулеб жо гури. Гьагъал росал нижехъа цо цӀодорай чӀужуялъ абулаан, ХӀамида лъолеб анлъго къалиги бара гьир бугила гъал росал руччабазе раччизе. Гъол бигьалил абулеб жо дир гури, гъодин гъол захӀматал рукӀиналъидал алжан нужее бугеб. Нужедаги кӀудияб гьари буго, гьабсагӀатала жанир, нуж рокъоре щвела, иншалла рахман. Рокъоре щварабго, росал ругел чагӀаз. Росабада абе: «Ассаламу гӀалайкум, дир хирияв рос, кье гьанибе квер. ЖакъалъагӀан дир дуе букӀараб гӀунгутӀиялда мун тӀаса кка бегьулелъун батани, жакъа къоялъа нахъе дица щибго ккезе теларо. Дур букӀараб гӀунгутӀиялда дунги тӀаса ккана». ЛъугӀана гъобала хабар. Гьанже гъо руччабаз ахӀана: «Вай, гьев жо абуни, жиндир росас абула, жиндир какие чури биххизабугейилан». Дица гъозда абуна, кӀазейинщги бачун гьадин, гьедин бачунги баче, квер бачинчӀого тоге. Гьаб квер буго нилъер цоцаде рекӀелъе рокьи кьолеб жо. Я. КӀазги бай гьеб бачине. О, кӀаз баларелги рукӀана гъора цо-цо. КӀазги бай эб бачиналъе гӀоло. Квер бачиналъе гӀоло. Гьанже цоялъ абуна: «Ой, жиндайила гӀабдалил абила гъо росасе мехалъ». Вай, мун гӀабдал йикӀунги йиго хайилабуна хайца гъоле. ГӀабдал горого щий мун йикӀине, жакъа гьаб дица малъара рагӀи горого, росасда хӀерена рагӀи абичӀей. Жакъаго жакъа гъоб рагӀидал гъосда чӀужалъул бетӀер сверунила ккун. Нуж бахиллъуге хӀерена рагӀуда. Нуж бахиллъуге росасе гьимизе. Нуж бахиллъуге росасул квер бачине. Гьеле нужее рукъ битӀулеб бакӀ. Рукъ битӀулеб бакӀ. Цо росулъ гьадин вагӀза гьабидал, росуяла жаниб масала бачарал цоги рукӀунатизе бегьулаха, итог лъарал кӀигоял ккана. Гъоб нецца абура росулъ гуреб гъоб, цоги росулъ. Цо росас абуна, цо росулъе щвараб мехалъ, гъо дирго росу букӀана гъобни, гъос абуна, талихӀ кьегила цо моцӀидаса моцӀиде щейила мун ани ячӀунаре. Щиб ккаравилан гьайса, валлагь, мажлисалса хадув чӀужуялъ кьабун квер бачанила жиндир. Ва лъугӀун анилаха гьесие бикъинал букӀунаре, гъоцин бахъинал рукӀунел рукӀунатилаха камилищха рокъор. ЛъугӀанилаха жидер. Гьаб гьесие бикъинаб, цоцасан йида гъосда жедер лъугӀун анила. Гьедин унеб жо буго гъо, амма нуж дов квер бачине лъунаго, нужеда цебе мегӀер гӀадин чӀолебха илбис. АхӀулебха жанисан дурго напсалъ, мун щиб гьесухъе кверги кьо, мунго эсдаса гӀодойгӀан гьавулайги абун. Амма нилъ рагъизе кколей напсалде дандеги, нилъ рагъизе кколей илбисалде дандеги, гьеб нилъеда Къуръаналъ жанив Аллагьас амру гьабураб жо. Гьанже гъоб росдада абун букӀинарищха нижеца, нужее кьола буго анкь. Гьаб гӀарзал тӀагӀинаризе. Гьеб анкьидасан нужеца ахӀи, итог кканищ, бачанищ кверал абун. цо анкьидасан ккезабуна абунго щведаб букӀанайилан. Баркала бикьун. БичӀчӀулеб бугин нужеда? Баркала бикьун. Нуж гьеб росасухъе квер кьезе жакъа риччачӀони илбисалъ, нуж руго илбисалъ кверде росарал чагӀи. Нужее гьеб бачине, нужер напсалъги илбисалъги нуж риччани, нуж руго гьеб илбисалаги напсалаги тӀад кверщел батарал чагӀи. Аллагьас киналго нилъ гьединалъун гьареги, рокъоре щведал, квер кьезе росал ругел чагӀазул росал чӀахъаги Аллагьас гӀумру кьеги, росал гьечӀезе Аллагь разилъун чӀобого алжан кьеги. ИнчӀезе иман бугел росал щваги. Жеги васазе руччаби рачинчӀел эбелазе гьагъал васазул гӀунгутӀаби тӀагӀинарун, гъол ячарай чӀужуялъул ракӀ батулелъун васал куцизеги тавфикъ кьеги. Дунги йиго цохӀо васасул эбел жакъа гьаниб. Сенкар дида ккан дунги лъанда аз гьабунайила. Дунги йиго цохӀо васасул эбел. Амма дир кидаго къотӀи букӀана, дида гӀун вас вихьанани, дица нус яслъун телила. Гьанже дица гъо яслъун тарай гӀоларо гури гъола дун эбеллъун йихьичӀонани. Вай, гъо чияр эбелалъ дие дун эбеллъун йихьизе куцун кьун гьечӀони, дир гъо битӀизабиялъ битӀилъунаро гури. Эбелал. Нилъеда бараб буго кинабго. Нилъеда бараб буго кинабго. Абула цӀодора гӀадамаз, къоролзабаз лъимал рукъала толарила. Гъозул ревность букӀунила, чияр ясалъухъе вас кьезе кӀоларого. Диеги гӀемераб вагӀза гьабуна, дуца гъоб хъизан тейила. Дида ккан дун гьедина квеша чӀужудайго хъизанго толарей гӀадайилан. Гъоб хадуб бичӀчӀана. ГӀемерисел ратӀалъара чагӀи ратула, жалго хъизаби ратула, эбел-эменги ратӀалъун рукӀаразул. Ну, дозе гъоб порядке вещей букӀуна. Гьединлъидал лъимазги баччизе, нужецаги баччи, росал ругел чагӀаз. Нужего росал кинал рукӀине къваригӀун батаниги, гьединалъун васалги чӀезаре, нужего нусал кира къваригӀун ратананиги, гьединалъун ясалги чӀезаре. Вала, дир яс йикӀараяни, дица ясала абилаанха. Дица мун, 18-ги 20-ги сон базегӀан, Аллагьасул аманат дихъе кьураб, цӀунана, тарбия кьуна, гьанже мун Аллагьасул нухала, аварагасул сунатала, чияр рокъое инайго, мун гьезулиго. КъваригӀани дица ахӀила. Гьедин абе, хириял диналъул яцал. Гьанже цоги ахирисеб доб жо буго, гьаб дагӀваталъ унти ккезабура жуго дугӀмерай кӀалъазегӀан. Гъоб 24-абилеб июналъ гьабизе ракӀалда буго, хис-бас ккани хадуб лъазеги гьабила, жеги къватӀибе кьун объявить гьабун гьечӀо. БукӀине буго гьал, дица абухъе, нужер бищунахъе район бугелъулха форум гьабула бугеб, общереспубликанский форум букӀине буго Махачкалала. Гьанже нижер, нилъерха бусурбабазул рияалъе жо букӀунароха, цинги реццалъе жо букӀунаро, нилъер буго гьицӀав Аллагьасе гӀоло женщина, символ мира и добра абураб цӀарала гъоркь, рекъел дуниялалда тӀад букӀиналъе гӀоло ниятала, рекъел бусурбабазда гьоркьоб букӀиналъул ниятала, гьай, ПатӀиматица абухъе, магӀарул мацӀ кӀочинчӀого букӀине, цоцазда гьоркьоб гьудуллъи, гьуинлъи, умумузул нилъер нух кӀочинчӀого букӀине. Расул ХӀамзатовасул «Дир Дагъистанала» бугоха, дуца аралда туманкӀ речӀчӀани, бачӀунелъ дуда гӀарада речӀчӀулила. Нилъеца туманкӀ речӀчӀичӀого букӀине арала гъобги ракӀалде щвезе, цересел умумузул кинабго жоги ракӀалде щвезабун, ратӀлидаса бахъараб, квеналдаса бахъараб форум букӀине буго, Россиялдасан гӀемерал гьалбалги руго нилъеде рачӀине руччаби. Гьединлъидал рачӀа. Росалги раче, нужго Махачкалалде щвезаризе, росал ралъдахъеги ритӀе, нужго форумалеги рачӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги, Махачкала рихьизе хъван ратайги. Нижеда тӀадкъанаха, гьебги кӀудияб гъожо бугоха, нижее рохел буго, Къуръан цӀалищаб какбай. Какбаялъе, битӀун как барав чиясе подарок кьезе бокьиларищха нижее? Гьаб ХӀебда бугеб мадрасала букӀун буго конкурс какбаялъул. Гьениб тӀоцесеб бакӀ ккун буго Гусейнова Хадижатица. Йиги Гусейнова. Гьаниб йищ гьечӀей? ГьечӀезул нижее босулаха нижеца. КӀиабилеб бакӀ ккун буго Магомедова ПатӀиматица. Ой, хӀадури гьадин, кватӀуянчӀого йикӀине. Лъабабилеб бакӀ ккун буго Иманалиева Асиятица. Лъабайго яс ячӀа гьание. Кье гъой тӀоцесеб баккуралъе, гьание ячӀа нихьад. Вай, берцина, берцина. Гьанже кӀиабилей долъие кинаб? Гьайищ кӀиабилей? Кье долъиеги. Лъабабилей гьалъиеги кье. Гьанже гьадинаб берцинай ясалгун цадахъ нижер цо суратги бахъ. Баркала буго гьазул эбел-инсуе. Места щваралилан гьазул эбел-инсуе бугониги, мадрасаялде лъимал ритӀулещинал эбел-инсуе. Баркала буго. Аллагьас гӀумру бихьаги, талихӀ кьеги, я Аллагь, азиеги. Нижеца бицараб, дир магӀарулай, гӀелмудул ралъдалъан гьитӀинаб къатӀра. Къудратав Аллагьас дуе насиблъайги гӀелмуги, гӀамалги, жив разилъиги. Амин. Дуца тӀагӀаталда тӀад чӀей гьабиялъ, гьаб дуниялги дуй рахӀатаб кьеги. Амин. Вокьулев Аллагьас рахӀмуялдалъун рахӀматалъул гомог чвахизабеги. Амин. Муъминасул дугӀа къабуллъулелъул, къабулазде гъорлъе мунги ячайги. Амин. Къойилго рещтӀунел балагьаздаса МухӀаммадил уммат хвасар гьабеги. Амин. Гьалдалъун ахиралде щвана нилъер гьаб форум. Жиндалъун исламияб диналде, рижараб ватӀаналде, бусурманал вацал-яцазде Аллагьасе гӀоло рокьи цӀикӀкӀин мурад бугеб. Аллагьас гьанир гӀахьаллъаращиназул рекӀел мурад тӀубайги, иманги щулалъайги, тӀолго диналъул яцазе мисалияллъунги ккайги нуж. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, гӀела гьанже нижее гӀемер кӀалъанин. РекӀее захӀмалъулеб абун батани, Аллагьасе гӀоло тӀасаги лъугьа. ТӀолабго бихьулеб басир вугелъул, гьесда лъала нижер ракӀазул мурад. Кинабго рагӀулев СамигӀ вугелъул, санаги шукруги БетӀергьанасе. Гьев разилъиялде хьуллъун угьараб гьаб калам гӀададахун батугеги. Аллагьас кумекги гьабун, квербакъилъун ккайги бусурбабазе. Ассаламу гӀалайкум абураб саламги, дугӀадул аманатги нужеда киназдаго, хириял диналъул яцал, гьединго нуж гьоркьор ккун, нужер киналго районазул росдал руччабаздеги. Гьединго Аллагьас рекӀел мурад тӀубайги, ракьал питна-балагьадаса киналго цӀунайги, Шамильский районги, гьединго Дагъистанги, тӀолабго Россияги, бусурбабиги Аллагьас цӀунулалъун тайги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.